Nan dam cio hna lai tiah ruahchannak kan ngei, zumhnak zong kan ngei. Cun nihin hi Australia ram ah cun hringtu pa le ni a si bantukin tuzan caan ah biaruah ding kan rak sawmmi hna kan pa le tikah rak kan telpimi hna pathum zong si hna seh. Cun biakinn Australia ram chung ummi hringtu pa le vialte hna nan zapi cungah lawmhnak um ko seh, daihnak um ko seh ti kha van chim ka rak duh. I Pathian zong nih thluachuah in pe cio hna seh ti zong kha hmasa bik te ah thlacamnak rak ngeih ka rak duh. I keimah ka min cu Salai Robert Ngun Sang ka si i tuzan caan ah kan biaruahnak he pe kong he pehtlai in kan rak sawmmi hna hi Australia ram chung ummi kan bochanmi hna kan pa le lawng te an si. I tuzan ah kan ruah dingmi hna cu a bik in biaknak lei zumhnak lei kong he pehtlai in khan biaruahnak kan rak ngei hna lai. I tuzan caan ah kan chim kan ruah dingmi hna hi biahalnak hi panga kan rak ngeimi a si i caan sau zong kha chim khawh dingmi thil pawl an si tikah cun Mirang holh in cun controversial deuh, sensitive deuh pawl biahalnak te pawl zong an si hna tikah khan hika biahalnak panga hmanh khi fiang te le ṭha tein khan chim khawhnak caan zong kha um lai lo caah khan hika online ah kan zohtu hna, hawidawt hna, nanmah nih nan rak halnak bia hna pawl kha keimah nih a ṭha ko hihi cu hal awk a tlak ko ka timi te lawng kha ka rak hal te lai i cu lo kha cu comment chung i biahalmi tam deuh kha cu kanmah nih a tlak lo kan ti kha cun hal lo kha a si te lai ti kha zapi tuzan caan ah rak kan zohtu hawidawt rualnau hna nan zapi sinah khan upatnak he van nawl cia ka rak duh hna, van chimh cia ka rak duh. I tuzan caan ah hika bia ruah ding kan rak sawm i hna kan pa le pathum hna kha theihternak ka van tuah hmasa lai i a pakhatnak bik ah hika kan rak sawmmi hi Lautu Chin Baptist Church, LBC, hika Melbourne, Australia ah senior pastor tuan liomi Reverend Dr. Sikhia a si. Cun pahnihnak ah Melbourne Chin Church honorary pastor, cun Chin Christian Council of Australia, CCCA, i General Secretary a ṭuan liomi Dr. Daniel Sumang zong kha pahnihnak kan rak sawmmi kha a si. Cun pathumnak hi kan rak sawmmi khi Australian Chin Baptist Church, ACBC, ah pastor a ṭuan liomi Reverend Dr. Joshua CK a si ti kha zapi sinah theihternak rak tuah ka rak duh hna. I kan biahalnak kan lut colh hna lai. I tuzan chan ah kan telpimi hna rak kan zohtu hna lungsau tein tuzan i kan i ceih hna dingmi kan chim ruahmi hna hi rak kan ngaihpiak hram u, rak kan telpi u ti kha sawm kan duh hna. A si ahcun kan biahalnak pakhatnak bik ah kan rak kal hna lai i bia kan hal tik zong ah khan cheukhat Laiholh a fiang tuk lomi hna zong nih an fian khawhnak ding caah khan caan caan tiah Mirang biafang hna zong siseh, Kawl biafang hna zong siseh kan telh caan zong um lai caah khan tlawmpal tete kha cu a ṭha deuh lai tiah kan ruah ruangah a si. Theihthiamnak nan ngeih lai zong kha van sawm kan duh hna. I khamhnak kong he pehtlai pakhatnak biahalnak kha hika ka rak ngeih lai. I salvation I khamhnak kong he pehtlai in a biahalnak a pakhatnak bik ah khamhnak cu zeidah a si? Cun khamhnak timi a sullam khi zeiti khin dah nan chim hnga? Cun mah khamhnak hi tah aho caah dah a si timi kha a tawi chin khawh chung tein khan chim khawh rak ka zuam. A ruang cu minung pathum nih a si ruangah khan caan a la tuk sual lai caah a tawi chin khawh chung nan chim lainak kha kan pa le kan sawm kan nawl kan duh hna. A si ahcun zangfah tein Reverend Dr. Dina Sumong nih khan mah pakhat ah biahalnak kong he man kan leh hmasa seh law. Ka pa na meih te kha zangfah te man ong ta hmanh law. Ka philh sual, I'm sorry. I khamhnak kan timi salvation hi Greek holh in soter an ti, soteria ti an ti in a rami a si. I Latin pawl nih salvus timi kha maka biafang kha a si. A sullam cu deliverance ti si ko, chuah hlo, lak hlo timi kha umtuning cu a si. Amah le amah. aa bawm kho ti lomi kha va kal hnawh zau in va chuah hlo zong kha maka kha salvos timi cu a si ṭhiamṭhiam. A thu a man ding thu hlah seh, man hlah seh, ciam hlah seh ti preserve kan tuahmi khi kan thutter lomi khi mah khi zong khi aa tel ve ṭhiamṭhiam mi a si timi kha a meaning in kan hmuhmi a si i salvation kan ti tikah zei he khin dah aa lawh kan ti si ahcun arte a keuh ka te khi ektlung chungah a tla sual zunput chungah a tla sual i a chuak kho ti lo. A zei khati chan len zongah hri zong a tlai thiam lo, zeimah a tuah thiam lo tikah mah pumpak bakin vong ṭum hnawh i vala khi a leng i chuah hlo mah khi khi salvation timi a sullam umtuning cu a si timi kha chim ka duh. Cun salvation timi cu from to hika hin khika ah ti le khika khin hika ah timi khi a sullam zong aa tel fawn. A sual i a thi hnga ding kan sinak chung khan sual khawh ti lonak, thih khawh ti lonak, zungzal nuncang hmunhnak hmun ah timi from to timi zong kha aa tel timi kha von chim ka duhmi a si. A tlau kho maw, tlau kho lo maw ti cu nan hal maw caw? Nan hal rih lo ma? Mah kha kha siseh. A ṭha tuk kan i lawm pa. I atu biahalnak kha cu ka van nolh ṭhan a si ahkhan cun mah khamhnak timi hi zeidah a si i a sullam zeitindah ah na hrilhfiah lai? Cun aho ca dah a si timi kha a si lai i atu ka pa van chimmi kha a tling ngai. Tahchunhnak a lakmi zong kha a ṭha ngai. I a si ahcun Reverend Dr. Sikhia kha zaangfah tein kan van sawm. Atu bantukin theological discussion, panel discussion nan tuah i nan ka sawm ve caah ṭuanvo ngeitu hna nan cungah kaa lawm timi kha chim ka duh. Hika hi biahal discussion a tel ve mi sawmmi hna kan u le kan kan hawile hna he hitihin kan i hmuh hna tik zong ah hin kaa lawm tuk timi kha chim ka duh i atu ah keimah cu na vun ka halmi ah khan atu na i ka u nih khan a sullam kha fiang tuk in a chim cang i keimah cu a sullam te kha a tawi khawhnak tein chim ta kaa zuam lai i khi university ka rak kai lio ah hin vawleicung i minthang nan thei ko i Campus for Crusade timi Bill Wright i a tuahmi kha mah te khan ka mah program ah khan ka rak i tel ve. Khual hna kan tlawng. Amah a chimmi hi biahmaiṭhi nawn asiloah kha zong kha a funnak ah chim ka duh i Anih Bill Wright i a cawnpiakmi le khati introduce kan tuahmi salvation kong Pathian program kong cu four spiritual laws a ti i Kawl holh cun wingi a ti a leba ti kha si. Pakhatnak ah Pathian nih vawlei hi dawt tuk i a fale zong kha kan dawt tuk i a kan dawt lawng si lo kan caah nunnak pek a kan duh. Kha nunnak cu tlamtlin nunnak timi abundant life ti tiang kha program kha kanmah caah a tuahmi si a ngeihmi si. Asinain pahnihnak ah pakhatnak cu God's love Pathian nih kan dawt tuk. Asinain kha Pathian dawtnak kha kan cohlang kho lo zeicah ti si cun minung le kan chambaunak cu kan sualnak ruangah a si. A pahnihnak cu sin separate separate from God. Kha ka minung nih kan sual i Bible hna cu ka la ti lo sau sual lai mu. Kha minung le kan dawt cionak cu kan mualphonak kan sualnak ruangah khan Pathian dawtnak he khan kan cat i Pathian hawikomnak kan ngei ti lo i amah a program simi duhdim nunnak timi zong kha tlamtling kan ngah kho lo. Cu ko cun a Pathian khamnak timi zong tlamtling kan co kho lo. Mah tikah cun atu nai kan upa chim bantuk khan ka u Dr. Dennis Shumon a chim bantuk khan Pathian hrimhrim nih khan amah a rat in a fale a dawt tukmi kanmah pawl misual pawl khamh ding ah khan chanchuah ding ah khan a fapa Jesuh Khrih kha a ra thlah i khakha Pathian le kanmah kar i horkuang um i i hlat khawh lonak kha amah nih khan bridge hlei bantukin a kan dawnpiak amah sin in a rak kan chanchuah a rak kan khamh ṭhan. E kha kha pathumnak law cu si a palinak i a hmanmi kha palinak cu Khrihfa nun le kha si cang i kha bantuk zumtu kha bantuk khammi fa a simi kha mah lawng um ti lo hawi le pawl he fellowship ngeih i pumhṭi thangṭhatṭi ti bantuk khan i hawikomhnak ka ngeih si khakha spiritual four spiritual laws a timi si. Kha te kha kaa hrawm ngai i kha te kha atu tiang ha simple ngai i a ṭha ngai ka ti mi si. Pathian he kan dawt tuk sina Pathian dawtnak kha kanmah lei kan chambau zeicahtiah kan sualnak nih khan Pathian dawtnak kha a kan ṭhen. Kha ṭhen thai ding kha kan duh lo caah amah lila nih a fapa kha a run kan thlah amah fapa hmang in a kan khamh. Cu khawh cun amah a fapa zummi le a fapa cohlangmi a fapa kha thinlung tak in aa bochanmi nih zumnak in zumnak in Pathian kha khamnak kha kan co ṭhan khawh. Khakha tawifiannak in ka chim khawhmi si seh mah tiang cu kan leh rih la mu. Hello. Kan i lawm, kan i lawm. Siseh, Dr. Joshua sinin theih kan duh ko. Seh, khamhnak cu zeidah a si timi kha kannih cu biaknak lei ceihmaimi kan si caah biaknak lei deuh in van in let ning law mu. Theology lei deuh le biaknak lei kap in kan leh a si ahcun salvation timi cu the saving of the soul from the sin ti si Mirang holh cun le thlarau sualnak chung in thlarau kha khamh ti a si. Le tlawmpal ka van fian deuh kan van i fian deuh nak hnga ka van chim deuh si ahcun Eden sualnak ruangah khan mi vialte kha misual kan si i kanmah le kanmah kan i khamh kho ti lo. Satan kut tangah a ummi Satan kut chungah a ummi kan si caah kha Satan kut chung khan Pathian nih a fapa hmangin a kan chanhnak kha a chim duhmi si. Kan thlarau kha Satan kut chung a ummi kha Pathian nih a kan khamhnak kha khamhnak ti cu a si. A kan chanhchuahnak kha khamhnak cu a si. Le aho caah dah hi khamhnak hi a si kan ti a si ahcun Johan thawngṭha a ngan pathum a hme pahlei ruk ah khan kan rel a si ahcun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa neihchun a pek ti kan hmuh. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah ti a si caah khaka zawn ah vawlei a timi kha minung amah muisam i a sermi minung vialte kha kan si. Cucaah cun khamhnak hi cu mi zapi ca a si ko ti kha a tawifiannak tein van in leh ka duh. A ṭha tuk kan pale. Hika pathum nih nan rak chimmi hna kha a fiang i sullam zong a tling ngai, a ṭha ngai. I siseh law, mah a pehpar kong he pehtlai in cu khamhnak cu atu tampi cheukhat kanmah Chinmi chung zong in Laimi chung zong in hruaitu thlarau lei hruaitu a simi hna nih a tlau khawh tla lo khawh timi hna zongah khan tlawmpal vuivainak i bia-alnak ti zong kha a um pah tawn caah mah khamhnak timi salvation timi hi a tlau khawh maw? Cucun mizapi caah a si timi cu a fiangmi a si ko. Le a tlau khawh maw? A tlau khawh a si cu zeitik caan ah dah a tlau i zei bantuk in dah a tlau? Cun a tlau lo ah tah zei ruang dah a tlau lo timi kha a zaangfah tein biahalnak kha ka van tuah duh i nan rak ka leh ṭhan lai kha ka van sawm hna i Dr. Sikhian nangmah nih van thawk hmasa law zaangfah tein kan nawl ko. Ai kha na kan hal chih ruah lo tin tu ka ruah cu. Asinain maw mah pumpak na ti ca khan ka si khawh tawk in ka chim lai. Keimah nih Pathian dawtnak ka theih hnu i ka zumhmi ka kal timi kan dirpi mi cu khamnak timi cu atu kan chim bang khan kanmah tuahmi si lo, kanmah tein i kham kho zong si lo. Pathian nih kan ca a kan dawt tuk caah amah pum hrimhrim a fapa thlah in zei kan ti lai, Timote kuat kha pakhat hlei nga ahcun Khrih cu misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rung ṭum a ti. Cucu a hmanmi le cohlan awk a tlakmi zumh awk tlak bia a si ti. E kha khan Paul nih ti rihmi cu mah hna a sualmi lak hmanh ah keimah cu misual bik ka si a ti. Khati ka u Dr. Ni Sumong nih a chim cang. Khati kanmah tein khor chungah kan um atu Dr. Joshua zong nih chim. Kanmah tein kan tuah khawh lomi amah nih a rak kan ṭum hnawh i a rak kan tlanh i a rak kan chanchuah a kan khamh cang. Kha kha tiang khan kanmah le tuahmi a um lo. E amah asinain kanmah le cu zumnak in amah khamnak kha kan cohlan kan lehkhan kan ti lai cu. Mah tu si cun khamnak cu aho tuahmi na si timi bia kha kan leh cun a fiang tiah ka zumh. Khamnak cu keimah tuahmi si lo, Pathian a ka tuahpiakmi si. Pathian ka zumh ahcun Pathian kha amah ability kan ti la mu kha ti kha Pathian cu ti awk ṭha lo mu. Pathian a thil ti khawhnak kha ka zumh ahcun khamnak cu Pathian nih ka caah a ka khamh cangmi si a tlau kho lo. A tlau kho lo tiah va fawinak cun ka pawm. Zeicahtiah amah nih a kan khammi amah fa kan si, ka fa na si cang, na ka lei khan ca kan pawm cang kan timi cu a ka hlonh ṭhan lai ti cu kei ka zum kho lo. Mah mah vial cu ka toi khawhnak maw kan a dang pawl zong nih fiang deuh in chim kho te lai ti ka zum. A fiang tuk, a fiang tuk, a ṭha. Siseh, Dr. Joshua, nangmah na ruahnak kha theih kan duh ve ko. Dr. Joshua zaangfah tein na meih te kha zaangfah tein van ong ṭhan hmanh law. Ah, ka lawm. Se mah na kan halmi he pastor ṭuan mi ca cun member kan neih tikah khan ṭih a nung ngaimi a si. Ruahnak phun dangdang zong a chuak kho mi si. Nan nanmah le ruahnak cio, pumpak ruahnak cio na ti ko ca khan kanmah le kan Bible hmuh ning cio kan i fian ning kha kan van chim cio ko la le. Le na biahalnak kha khamhnak hi a tlau kho maw na ti i khamhnak cu Pathian tuahsermi a si. E Efesa dal hnih caang sarih caang riat te hna kan zoh a si ah khan cun minung tuahsernak a si lo zia kha a langhter. Minung an i phorhlawt khawhnak, kan i phorhlawt sualnak hnga lo Pathian tuahmi zumhnak thawng lawnglawng in Pathian vel thawng kha zumhnak thawng lawnglawng in kan tincomi a si zia kha a langhter i khamhnak hi cu a tawinak kan chim a si ahcun a tlau kho lo kan ti lai zeicahtiah Pathian tuahmi a si. Le hitihin van hal law cu a leh a nuam deuh hnga. Khamhnak a tlau kho maw ti si loin khamhmi teh a tlau kho maw van ti law cu a leh a nuam deuh hnga. Na van ka hal lawlaw lai maw hal lawlaw lai lo dek khamhmi a tlau kho maw tiah. Le se. Se se khamhmi kha cu na van leh hlan in keimah nih ka ruah damh cia le. Khamhmi tu kha cu kan tlau lengmang khawh mi kha a si ko ti khin ka ruah ko. Oh, sisa si ahcun oh, keimah Pathian bia Bible ka hmuh ning van in let ning la te. Hika zawn ah khamh a tlau khamhmi a tlau kho lo tinak Bible cherhchan hi tampi a um ve. Cun a tlau kho a timi chirchan zong hi tampi a um ve. E zatceo zatceo hrawng hi chirchan an ngei. E ka rel lengmang tik ah hin keimah ka pumpak hmuh ning ahcun khamhmi hi cu Hebrew dal ruk cang li te hna kan rel a si ahcun tlawmpal te relnak nawl na ka pe ta kho hnga maw? Ka van rel ta la le mu. Kan zapi te kan i fian khawhnak hnga. Zeica zeitintiah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh ti lai. Anmah cu Pathian ceunak chungah rak um cangmi an si. Vancung laksawng kha an tep i Thiang Thlarau a co ve cangmi an si. Pathian bia cu a ṭha ti a hngal komi le a ra lai dingmi chan ṭhawnnak cu zei bantuk dah a si lai ti a theimi an si. Annih cu an tlu. Le hika zawn ah fiang tein a ṭialmi cu zeitindah a tlu ṭhanmi cu ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh ti lai. Cun Peter kuat nih a hme Peter kuat nih a ngan pahnih a me pakul in 21 22 lei zong kha kan rel a si cun kha bantuk ṭhiamṭhiam kha si. E keimah ka pumpak hmuh ning cun khamhnak hi cu a tlau kho lo na tein kan Bible ca nih a ti bantuk in vancung pennak a thawtnam zong a tep cangmi Thiang Thlarau zong a tingco cangmi kha an tluk ṭhan a si ahcun zeitindah ngaihchihnak ah kir ṭhanpi khawh an si ti lai a ti. Le cucaah chim ka duhmi cu khamhmi hi cu Pathian nih duhthimnak a kan pek caah kan tlau kho ko. Ti hi ralṭha ngai in ka van chim duh. Le zeitik caan ah dah a tlau na ti a si ahcun sualnak, vawlei sualnak, a thunabia zu kan din caah maw, nu ah kan va tluk sual caah maw, mah ca khan, mah tik, mah caan ah khan kan tlau lo tiah ka ruah. Asinatein khamhmi le Pathian an i ṭhen khawhnak cu a zumhnak kha Kawl holh in kan ti lai cu le tong kha tong sali a mertak a si ahcun zumhnak a mertak bak khan Pathian he an i ṭhen kho. Cucaah khamh ciami nih hin a zumhnak Pathian a zumhnak kha a hlawt i a dang Pathian kha a nung lomi Pathian kha a biak a si ahcun a lo tlau hrimhrim ko lai ti kha khamh kha a sung hrimhrim ko lai hell ah a kal hrimhrim ko lai ti kha a tawinak in ka van chim khawh mi si. Siseh, kan i lawm tuk. Ṭha a fiang ngai. Asiahcun Reverend Dr. Dennis Sumo, nangmah na hmuhnak te kha mah kong he pehtlai in atu kan ruahmi biahalnak kong he pehtlai tein khan nurang am kan hrawm ve le kan i lawm ko hnga. Khamhnak cu Pathian nih pekmi a si, a tlau phung si lo, a tlau kho ti lo. I a cohlangtu kanmah kan si, kanmah tu nih khan kan thlau tawn. Mah kha kha si. Kan i lawm, a ṭha tuk i a pakhatnak biahalnak kan rak ngeihmi kong he pehtlai in khan cun a ngaitu hna zong nih fiang phup in khan nan rak ngaih nan rak theih khawh lai zumhnak ka ngei. I an rak chimmi a pathum hika kan pa le pathum nih rak chimmi zoh tikah ngaih tikah khamhnak timi cu a tlau kho lo ti kha a si ko. I an khamhnak tu kha minung nih kan thlau i ti kha a si. I a sullam cu khamhnak timi cu Pathian nih a kan pekmi a si i laksawng sung bik a si. Laksawng a si tikah a lak i kan hmuhmi i a si tikah i kan khamhnak timi cu a um zungzal ko, a tlau lo ti kha an chim duhnak a si ti kha keimah nih ka van kawm khawhmi rak si seh law kan i lawm. A si ahcun a pahnihnak biahalnak kan van kal hna lai. Atu kan biahalnak pakhatnak ah khan suimilam cheu kan kha kan van kal cang i ti. A pahnihnak kan kal hna lai i a cu a si ahcun na rak chim cia bantuk in khamhnak cu mizapi caah a si. I khamhnak cu a tlau zong kha a tlau lomi a si i Pathian sin a rami laksawng a si ti kha tu i kan pale hna an rak chimmi a si. A pahnihnak biahalnak ah a ummi cu i tahchunhnak ah Khrihfa a si lomi hna Bucha Aung San, General Aung San mu cu hnu ah Mahatma Gandhi hei ti pawl te hna miphun le ram ca le thil dik, thil ṭha, thil dawh caah rian a ṭuan i thisen luan in a nunnak tiang a pemi hna pawl khi tah vancung ram cu an co lai maw co lo? Zei ruang dah an co lai, zei ruang dah an co lai lo timi kha van kan ruah u ti kha van sawm kan duh hna i a pakhatnak bik ah si cun kan pa bik Reverend Dr. Suvang nih khan van kan thawk piak law kan nawl ko. Eh, siseh, eh, ka lawm. Eh, hi bantuk biahalnak hi atu lawng si lo, caan saupi ah a rak um cangmi biahalnak kha si kaw. Voi ah General Aung San te hna hi Kawlram salcannak in a luattertu a si caah Mahatma Gandhi zong cu ṭhiamṭhiam a si caah hei ti bantuk hna le Kuichivara kong zong khan chim tawn. I hi hna hi kham an si ve hnga maw timi kha hal lengmang a si caah khamnak timi cu mi zapi caah a si i annih pawl hi Khrih cu khamtu a si tiah an hmur zong an ka zong in an thiam lo, a zumh zong kha an zum lo i an zumhnak zong kha Khrihfa bantuk in an i pumh ve lo caah ti lawnglawng kha a va si. I cucaah cu annih hi khamh an si ve hnga maw timi bia he pehtlai in kamah nih cun khamh an si an si lo tiah Pathian ka si lo caah kaan let kho lo e. Pathian hal ding ka halnak khan ka hal caah Pathian kha va hal law Pathian nih khan khi kha an pek te lai timi kha chim ka duh i i kha pinah khan aho nih dah zei bantukin dah hi kong ah hin an rak chim cauk zong a tampi an chuah i ti kha na duh te si ahcun kan chimh te lai i mah kha siseh law ka lawm. A ṭha tuk na chim duhnak cu keimah hi biaceihtu ka si lo tinak kha a si ko. I Baibal chungah tampi kan hmuh lengmang mi cu thawngṭha chung zongah siseh law Pathian cu zeizong a tuah khotu a si, Almighty God. Mah cun unconditionally loving and forgiving. Zaangfah thiammi zong a si i dawt a thiammi zong a si timi pawl mu. Pathian nih a ṭhatnak, a dawtnak tampi kha kan hmuh tikah khan i biahalnak kha atu bantuk a chuakmi kha a si. Kan zumh lawngah maw Pathian sin kan phak lai, kan co lai timi kha biahalnak kha um khawhmi a si. I mizapi nih an hal khawh dingmi kha a si ti ruangah khan von halmi kha a si. A ṭha ngai na lehmi kha you are not the judge. Na thlehtu ka si lo timi kha na chim duhnak a si ko rua ka ti. A si cun a pahnihnak ah mah kong he pehtlai in ka pa Dr. Sikhia na na ruahnak te kha van kan hrawm ve law kan duh ko. Oh, okay, ka lawm. Kei cu the judge ka si lo timi kha cu ka bawm ngai asinain Baibal aa tlaih i thawngṭha chimmi Khrihfabu a rianṭuanmi kan si tikah hin mah kha zoh pa ho cu mah pumpak zumnak zong kha biapi ngai i keimah ka hmuh dan ahcun Pathian cu na chim i hman a dawtnak cu limitless a si. Pathian dawtnak cu unconditional a si. Aho poah zei bantuk sualmi poah kan daw ko, zei bantuk mi sual zong kan thleidan lo. Asinain Baibal ziah amah mati siah Johan 14 te hna Jesuh Khrih hrimhrim nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si, keimah sin dah ti lo, Pa sinah ahohmanh an phan kho lo ti. Baibal cahlun kan zoh tik zong Pathian cu naa chuak mi Pathian ti si. Tu khawh cun Paul zong nih tim cu khamnak hmuh ni zei ka tuah lan ti tikah Jesuh Khrih ka zum law tipil in law nangmah na innchungkhar kham nan si lai ti a tlangpi chim ahcun tawinak tein chim ahcun keimah ka hmuh khawh ning cun hell an tla hrimhrim lai ka ti lo nain keimah nih cun atu ah hin thaizing kong hmanh kan thei lo cu mu. Ruahnak in pumul in ka chim bia ka si. Pathian cu a thli thuben va zum i an va bochan lo kan thei lo. Aung San te hna Mahatma Gandhi te hna cu Tawng Africa um lio ah biakinn a va fu i uico le minak cu biakinn ah kan lei khan lo ti ca Khrihfa si lo a ti te hna kha an ṭil lengmang cu mu. Tlangcung cawnpiaknak an duh tuk ti te hna. Asinain khakha zumnak timi Pathian biak timi hi khatin lo ahohmanh thei lo thli thup zumh lawng kha si lo mi hmaika piah i pumh Na chim bang kan i pumh cu ko cun tete pianak zong kha a hau ve tikah khan keimah nih cun zei kan ti lai, Pathian nih zeitin a va tuah lai ka thei bak lo mu. Pathian a lung chung zei um lai ka thei bak lo sin keimah pakhat tein bia ko tu sin la cha hi hi cu ave hell an tla min lai ka ti ko ke cu. Cu ral tha ngai ka chim mi si. Pathian duhnak cu ka thei bak lo. Pathian zeitin dah a va cohlan na cohlan na lo cu keimah nih ka rian si ve lo, ka thei lo nain mati si cun thawngṭha bia chim timi, mission rian ṭuan mi ti mi hna ṭhatnak lawng te va tuah i gospel timi a muru simi khamnak thawngṭha chimmi hi sullam a ngei hnga lo i cutluk Khrihfabu zong nih tampi chim hau lo in kan um awk si lo ma timi kha tawinak tein chim ka duh mu. Siseh, kan i lawm Dr. Sikhia, kan i lawm tuk. I makha ruahnak kha a si i opinion, mah pumpak ruahnak kha mah ruahning tein ralṭha te i chim phuan kha thil ṭha pakhat zong a si ve. I zapi zong nih kha ruahnak kha um cio zong kha a si. I a ṭha ngai. I atu a chim duhnak kha cu khamh an si lai, vancung ram hi an phan lai ti kha cu zumh a um hrimhrim lo ti kha a chim duhnak a si ko rua ti kha keimah nih khan ka van purh dah khawhmi kha siseh law kan i lawm. Siseh, a ṭha, idea kha ruahnak kha pahnih na um ti. Asia cu Dr. Joshua, nangmah sin na hmurka a van theih kan duh ko. Se General Aung San le Mahatma Gandhi hi an thlarau nun Jesuh he an i pehtlaih ning zei a si kan hngal lo i chim cu a har ngai. An thih hlan te ah hin Jesuh sinah an thlaimi misual pa bantuk te khan Jesuh he i tonnak hna an nei maw ti hi kan theih lo caah an kai lai le kai lai lo cu an thlarau Jesuh Khrih he an i pehtlaihnak kha ka thei lo, ka thei lo. Natein Bible ka hmuh ning ralṭha tein ka van chim lai i Johan thawngṭha 3:16 kan rel cang kha. Pathian nih a fapa neih vawlei a dawt hringhran caah a fapa neih chun a pek. Ahopoh a zummi cu zungzal nunnak an hmu lai ti si. A zummi lawng nih zungzal nunnak hmuh ding a si, vanram phak ding a si. Cun atu ah kan pa Reverend Dr. Sikhia nih a van chim cang kha Mathai Johan thawngṭha 14 a hme 6. Jesuh nih a timi cu keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si. Keimah dah ti lo cun ahohmanh pa sin an phan kho lo ti. Jesuh in dah ti lo cun ahohmanh vancung kai khawh si lo. Cucaah zei bantuk in an tuahsernak a ṭhat zongah, zei bantuk in ram caah luatnak an va tuah zongah, khamhnak cu tuahsernak in a si lo caah Jesuh Khrih an zumh lo a si ahcun vanram an kai lai lo ti hi kei cu ka hmuh ning a si. Si. A fiang ngai. Atu Dr. Joshua chimmi zong kha a fiang. I kan pa le fiang taktak tein nanmah nan hmuhnak nan phomnak e Mirang holh kha cun opinion si mu. Kan hmuh kan theih lomi kan phak lomi thil an si hi hna hi. A ruang cu kan hmu hna lo, kan thei hna lo, kan hngal hna lo. I ruahnak kha chim a si i a dik a palh timi kong kha cu ahohmanh nih kan thei kho lo. Pathian nih a theihmi a si ko ti kha khati khan kan bia van fun a si law. Mah kong he pehtlai in General Aung San le Mahatma Gandhi ti bantuk hna pawl kha vanram an phak an co ding le co lo ding kha cu minung nih kan thei khawh lo tiin khan a phi khi keimah nih cun ka chuah. I hika kan pa le rak chim dan zong ah khan Khrih a pom lo le a zumh lo a si ah khan cun vanram kha a co ding kha a lam kha um lem lo ti zong kha an rak langhter mi kha a si chih fawn. I sihmanhsehlaw i kanmah nih biathlehnak kan tuah khawhmi thil a si lo tikah ruahnak kan rak chim i si tikah khan a ngaitu hna zong nih khan phundang deuh in theihthiamnak ruahnak hei ti bantuk hna zong kha nan rak ngeih lo ding kha van sawm ka rak duh hna. Asiahcun a dang biahalnak lei kan kal cang hna lai. I zumhnak lei le khamhnak lei kong kha si ti lo in khan phundang deuh tein khan Hika hin cun pathumnak biahalnak ah hrinphihnak ma cun nauthah nauthlaknak maw abortion le birth control kong he pehtlai in khan nan ruahnak tuzan chan ah kan pa le hal ka rak kan duh hna. I mah hrinphihnak kong hei ti hna le cun birth control no, sorry abortion nauthahnak nauthlaknak timi mah pahnih kong he pehtlai in Bible chungah zeidah an kan cawnpiakmi an si timi kha pakhatnak van van hal kan duh hna. A dang ah khan ka van hal ṭhan te hna lai i Bible chungah abortion le birth control kong he pehtlai in zeidah a kan cawnpiak timi tu lawng kha van kan chim u ti kha a hmasa bik ah van sawm kan duh hna i ka pa Dr. Dinesh Sumong nih khan van thok seh law. Bible chungah hin abortion timi hi pakhat a um lo. Sihmanhsehlaw nunnak he pehtlai in pro-life movement timi tu atu zongah a um i Bible chung zongah nunnak he pehtlai in cun Bible tampi a um. Abortion timi cu Bible chungah um lomi a si timi te kha keimah ka hmuh khawh tawk in chim ka duhmi a si. Ka lawm. Se a tawi fiang ngai. Abortion timi kha cu a um lo ti kha na van ti i mah birth control kong he pehtlai in khan na van peh rih lo i ti. A hnu ah peh duh na ngeih ding a si ti lo cun na van chim ṭhan te lai i na kut zong va thlir le ta law. Pa Dr. Sikhia nih mah kong he pehtlai in Bible chungah zeidah a kan cawnpiakmi an si a chimmi si ti kha van kan chim ṭhan ve law zaangfah tein. Hey, ka lawm. Atu nai ka u chim tangmi kha pakhatnak ah a si a si tiah ka ti lu ve. Abortion kong Bible ah ka hmu kho ve lo. He tiah ka zuam le nih ka hmu kho lo. Cu khawh cun mah belte cu lai va nawng hlah timi cu tampi um. I abortion cu nunnak ngeimi thah a si tikah lai va nawng hlah timi ah tel khawh si. Kha bantuk lei i abortion a pom lomi hna nih an ṭialmi tampi ka rel tik zongah mah kha Bible khan tlangrami kha mah lawngte kha si. Kha tawinak in cu chim ka duh cu khawh cun hrinphihnak timi zong hi khai kan ah pehtlaimi si tiah ka zumh. Cu khawh cun caan ṭialmi le debate tuahmi tahchun a si zongah kei hi chaplain training kum hnih le cheu ka um bal i kha bantuk te tiah khan tahchun ah ausi phiupiak te hna abortion te hna timi ah khin ethical team khan um i khika khin kanmah pawl tin taktak cu kan tel lo kanmah chaplain taktak simi le cu kha cu nurse len pakhat sibawi len pakhat ti bantuk admin le pakhat ti bantuk hin pali panga khi ethical issue ah khin nu le pa len pakhat an lawyer len pakhat ti bantuk maw an priest len pakhat ti bantuk maw makha meeting khan tuah lengmang. I mah tikah cun a tawinak in chim ka duhmi cu kha bantuk hrinphih timi abortion timi kha aa pehtlaimi si i kha ngakchia kha a chuah si cun mi tlamtling lo tuk si maw ti bantuk ka cun thei ko health issue cu an nu amah a chuah ruangah an nu a nunnak Zakhat ah zakhat si lo maw zakhat ah 70 80 nu a thi kho ti bantuk si ahcun ti bantuk kha bantuk tete kha tampi discuss le khan reason ah khan an tuahmi si. Mah bantuk dah ti lo cun keimah hmuhmi ahcun abortion timi hi lainawng ah khan ka chiah ve. Hitin zei kan ti lai fa ka pawi caah kei zei kan ti lai rian ka ṭuan kho lai lo hiti bantuk ruah lo pin fa kan pawi ca ti bantuk cu Khrihfa ding cun a pawm bak pawm ding si lo ka ti a tuah tuah ding si lo ka ti lai nawn bak si ka ti. Cun hringphi timi belte hi cu Bible zongah a um in ka hmu ve lo. Bible ah cu indirectly cun um. Zei kan ti lai khoika dah um ti si cun ho dah si kha sorry dang chin ni law khika i aw nan si rua ka ti. Judah phung ah an u le hna, an nau le hna an thih tikah an nupi le kha a nungmi ning kha ṭuanvo lak in va ṭhit ṭhan ding si kha bantuk ah khan a ci kha leng ah chuah ti bantuk mu. Hi kha bantuk kha cheu nih an lak si le khakha aa pehtlai lo timi zong kan ṭial. A taktak ti cu hrinphi timi cu zei kan ti lai. Keimah hmuh ni ahcun hrinphi timi hi cu a hman lomi si. Asinain hrin hlannak timi hi cu hihi cu Pathian nih thleidan thiamnak a kan pek i Pathian nih a kan ser tikah khin amah he co-creation, co-creator ah a kan hman caah hi tu hi cu keimah pakhat hmuh ni ahcun hrin hlannak hi cu ngaihthiam khawh deuh a si lo. Atu zong ah atu kan chan he a kal timi a si i hi bantuk tuahmi hi cu cutluk in mawhchiat awk an si lo tiah ka hmuh. Cucu ka vai vuan dek maw cu cucu a fa tawinak in chim ka duh aw. Si kan lawm a ṭha. I condition mah hrinphih nau thah nau thlak kong he pehtlai in condition pawl kha van si lo khan ti atu i kan biahalnak ti khan vun lut ta usalaw mah kong he pehtlai in khan zeidah Bible nih a kan cawnpiakmi a si timi kha kan pa le pahnih nih kan chimh cang. Dr. Joshua tlawmpal tein mah kong he pehtlai in Bible chungah na hmuh khawhmi te tlawmpal van hrawmh na kan duhmi um maw? Abortion he nauthlaknak he sual a si maw si lo Bible cawnpiak ning ah ti na hal duhmi si ko lo maw? Zeidah kan cawnpiak ti kha a si i nan hmuh khawh Bible chungah khan si lai i medical condition health issues a dangdang hna kha cu a hnu ah khan a ra te hnga. Okay. Si kan pa le pahnih nih an chim cang bantuk khan Bible ca hin nau thahnak timi abortion hi voikhat hmanh a um tak lomi si. Asinatein nau thah hi sual a si maw si lo, Pathian bia ning a si maw si lo ti a si ahcun sual bak a si. Lainawn a si. E Pathian nih a duh lo taktakmi a si ti kha chim ka duh. Zeica kan ti a si ahcun Isaiah a ngan 44 a hme pahnih kan zoh a si ahcun nanmah an sertu hna cu Bawipa ka si ti. A hram a thawknak khan keimah nih kan bawmh hna a ti rih. E nanmah an sertu hna cu Bawipa ka si a ti tikah a kan sertu hi Pathian a si. I serhram kanmah kan nunnak kan van i thawk bak i a kan bawmtu zong hi Pathian a si caah nau kan thah a si ahcun Pathian sermi kha kan thah a si caah Bible cawnpiak ning te cun sual lainawn bak a si ti kha van chim ka duh. Cun Isaiah a ngan 49 a hme panga zongah khan zeidah kan hmu rih ti si ahcun atu ah Jehovah a sin ah Jakob kirpi ding le a sinah Israel pumh an sinak hnga a sin um si ding in nau inn ah a ka dirhtu nih a chim a ti. Nau inn ah a ka dirhtu nih a chim a ti tikah nau inn i a kan dirhtu hi Pathian a si. Caah Pathian sermi kan si caah nunnak a neimi kan thah a si ahcun lainawn, misual, mithah hmang kan si. Sual hmanh ah sual ngan taktak a si ti kha chim ka duhmi si. E, e, nauhlatnak kan ti lai maw? Birth control te hna hi cu according to the condition a si khawh a si ka zumh. E, nauhlatnak kong ah hin tlawmpal van kal si law Pathian nih hin minung fimnak a kan pek ve i minung mifim mi hna nih an tuak an tuak i i hlat deuh vak sih tiah i hlatnak an din a si ah khan cun kan hman a si ah khan cun khakha cu sual ah ka ruat lem lo keimah nih cun. Natein a hramhram in nau nei ti hlah sih ti i Pathian saduhthah tlinternak ding kha ruat loin zeihmanh zei kan ti lai, condition kan ti lai cu, Nu ca zongah ṭihnunnak um lo, pa ca zongah ṭihnak ṭihnunnak um lo, without reason i kan tuah a si ah khan cun khakha cu sual a si tiah kei cu ka hmuh ning a si. A ṭha, Dr. Joshua kan i lawm. I fiang ngai na van chim e tu kha. I nangmah na rak chimnak ah khan cun khi nau thah ma cun a ruang um lo i nau hlatnak tuah hrimthihnak tuah ti te hna kha sual a si. Pathian duhning a si lo ti kha na rak chimmi a si ti. Mah kong he pehtlai in khan kau deuh tein chikkhat te van kal ta usih ti ka duhmi cu atu lio cu a tam deuh cu Mirang in cun family planning an ti i hihi kan nih cu family planning hi kan ngei bak lo cu Laimi cu mu. Fa kan ngei chih hna tampi kan ngei 12 hna kan um 10 hna kan um pariat hna kan um mu. Tampi kan ngei hna le. Okay, okay. Tampi khati khan i fian lonak tampi kan ngei. Ma cun ṭihphannak zong tampi kan ngei. Kan Laimi nu le pa hna tampi hna zeitindah kan nun awk a si, fale kong ah zeitindah khua kan khan ding lai kan rel ding a si timi kha kan i fiang lo. Ṭihphannak tampi lakah kan um. Lungawṭawmnak tampi lak kan um. I kha pawl a si tikah hika ram ṭhangcho hna ah khan cun family planning le birth control le bah phunphun kha tampi kha um tikah kan ruahnak kha a dang cang nge. Sihmanhsehlaw Laimi tampi nih a thei lomi tampi kan um tikah khan i hihi a sual a si timi kha tampi kan tlaihchihmi zong a um tikah tahchunhnak ah si ahcun a nu hna a dam lomi hna tahchunhnak ah na nau inn naa chuah lo cun na thi lai. Hi a fa hi na ngeih a si ah khan cun a thluak a tlamtling lai lo, a pum a tlamtling lai lo, a thi ṭhiam ṭhan te lai. Ti bantuk mihrut a si lai ti bantuk an hmuh ciami thiamsang hna nih sibawi hna nih an hmuh ciami hna tampi a um. Atu kan dirhmun ah kha pawl hna a si ah tah cucu Pathian duhning cu a si maw asilo dah sual cu dah si hnga kha nangmah nih chikkhat te mah kha mah condition medical condition lei kong he pehtlai khan van kan hrilhfiah ṭhan law kan i lawm ko hnga. Mah dih hnuah khan Dr. Din Sumong nih a van nolh ṭhan te lai. Ah, ka lawm. Se nau na pawi ṭhan a si ahcun na thi lai na ca ṭih a nung tukmi a si an ti a si ahcun fimnak kha Pathian nih doctor te hmang zong in a langhter ko caah khan doctor te kha a pekmi hna a si caah nu caah ṭih a nungmi a si ah khan cun an chuah zongah khan sual ah ka ruat lem lo. A nungmi ca ṭih a nungmi a si ah khan cun a thun na bia kan kut hi a ro hnga i ka hin cancer a si hnga i a ro hnga. Kan nunnak caah zeimaw can te kan cik a si ahcun khakha sual a si lo tiah ka ruah. E cu ve bantuk cun nau inn zong cu a nungmi a ngeitu nu caah a nunnak caah ṭih a nun a si i an chuah a si ah khan cun kei cu sual ah ka ruat lo. Asinatein without reason zeihmanh sonter ding um ṭung lo i an chuah a si ah khan cun khakha cu sual bak ah ka ruahmi a si. Le pakhat na van ka halmi te kha zeidah si a sau sau deuh ca khan kha nau inn laknak kong oh si ka van theih ṭhan. Se a nu nau pawi ciami kha cu mi tlamtling lo a si lai, a thluak a tling lai lo, kutke tlamtling lai lo an ti zong a si le Pathian hi sertu a si caah a pawi cang ko caah cun thla hna hlah seh law dam te le nungdam te tu khan nei ko hna seh ti kha kei cu chim ka duhmi si. I an pawchung i an pawi cangmi an thlak i an hrawh a si ah khan cun khakha cu a thluak tlin lo phan ruangah maw pakhat kha si lai phan ruangah maw an hrawh a si ahcun kei cu sual ah ka chiah mah kha Bible zong nih a kan cawnpiak ning bak a si tiah ka pom. Cun a pathumnak ah na ka halmi te a nu nunnak caah a pawi liomi ngakchia kha ṭih a nun a si ahcun nau maw nan i thim deuh lai a nu dah timi kha thimnak a um tawn. I kan hnulei ah kan hawipa pakhat kha kha bantuk dirhmun ah a phan. E kan i chawn i thazaang zong ka hei pek i A ka timi cu khakhan an ka ti i na duh i thim an ka ti i ka duh lo te. Zeicahtiah nunnak a ngeitu cu Pathian a si ka ti. Cucaah cun ka duh bak lo i a hnu ah khan naute tu kha amah te khan a rak thi cang te a nu paw chungah. E doctor te hna nih zeitin ti an ka hal ṭhan i a hnu ah ka timi hna cu naute hi a thi taktak maw a nu paw chungah zakhat ah sakhat nang ka fianh khawh bak a si ahcun biachahnak ka tuah lai ka ti hna i doctor te nih an timi cu zakhat ah zakhat a thi naute hi a thi cang an ka ti te. Cu hnu a si a si ahcun chuah ko u ka ti hna te. Kha pa kha ka hawipa kha ka uar ngaingai, ka upat ngaingai. Le ka timi cu i thim ding phunphai a phak tikah khan kan theih dingmi cu nunnak taktak a donghnak tiang nawl a ngeitu cu Pathian a si. Zeicahtiah a kan sertu kha amah a si caah kan cung i nawl a ngeitu cu amah a si. Cucaah cun Pathian kut ah chia ko selaw Pathian nih a ṭha deuh a timi kha a zuah ko lai i Pathian nih a chia deuh hi cu a ṭhalo deuh hei ti cu va um ko seh law mu holh dawh lo si sual lai ca Pathian nih a ṭha deuh a timi zong kha a nunnak a lak ve ko lai. I Pathian nih a rem a ti si ahcun an pahnih zong kha an nungdam ko lai. Cucaah cun hi bantuk duhthimnak a phak tikah hin kannih zumtu nih cun duhthimnak si loin Pathian sin tu ah khan nunnak a ngeitu nangmah na si caah a dongh tiang nangmah nih ṭaang kan lak ko, kan zohkhenh ko tiah khan Pathian sin tu ah khan chaan hna usih law ka duh. A ṭha tuk kan i lawm. I Khrihfa zapi, Khrihfa vialte ca, cun a bik in pumpak a tongmi hna caah biathlehnak a har taktakmi thil an si hi hna hi. Hi siseh law Dr. Dennis Sumang nangmah na ruahnak theih kan rak duh ko. Ok, vawleicung ram hi vialte ummi lakah hrinphihnak siseh, cule abortion hrimhrim kha legalize a tuahmi ram hna an um e. Cule abortion tuah tik zongah cun zarh zeizat tiang khi dah tuah khawh, zarh zeizat a luan cangmi cu a si khawh ti lo tinak a sullam tete zong kha um dih. Aw cun nu caah fa caah ti zong kha a um dih cangmi a si caah ethical issue pakhat a si i minung nih i thim khawhmi zong kha a si hoi caah vawleicung kan nunnak i family pakhat ah hiti hin kan um awk a si ti i upadi an ser i cu upadi nih i vei a pom cangmi chung kan luh a si ahcun silei kong in siseh aw cun ngandamnak a fate kong ah siseh a nu kong ah siseh law an sermi chungin tuah a herh ko ti ahcun khakha cu tuah ding a si ko tiah ka ruah. Abortion tuah ding si ko tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw mah pum duhnak in khatin thil a va cang sualmi a fa zong a zeihmanh ti lo, a nu zong a zeihmanh a ti lomi lakfa na pawi caah mi nih an ka thangchiat lai ti menmen phun kha hrim ka cu Khrihfabu zong rian kan ngei, cawnpiak ding hrim si. Khaman atu chan he a tam tuk cang kha bantuk kha. I cu si caah cun abortion he pehtlai hin cun ethical issue a si i vawleicung zong ah legalize a tuahmi hna an um cang i atu i sayate nih an chim bantuk khan God has given us the mind, think about it. Pathian nih ruah khawhnak mind a kan pek i ruat u ti kha si ko. Cucaah cun Pathian zong nih hihi khun a piuh a si hnga lo maw ti khat lei ka van ruah awk um ve. Sihmanhsehlaw mah kha pro-life kan si kan nih Khrihfa pawl cu pro-life kan si caah khan lainawn pungsan i ummi kha cu tuah lo ding ah i cawnpiak ding a si ti kha ka hmuh hi a si. Ziat a tling a tling lo e. nunnak a ngei cangmi hnadum a phung cangmi si ko he Hakha cu he bai ni a um lai maka la nih thi lawng a si lio caan ah khan phundang a si hoi ma ti a tam tuk a chim ding um i cu si caah cun vawleicung ram tampi zong nih legalize an tuah cangmi kha a si i Chiang Mai lei in cu le ethical life lei zong in hi cu thah ding a si ko ti hma hna a phi a chuah si ahcun kha kha cu anmah le an sermi law chungin an tuah ve mi kha si ko Pathian Pathian nih hnatlak pi loin a um sual hna hnga maw ti kha cu ka ruat tuk lem lo. Asinain mah le a khunzi mah le pumsa duhnak a zulmi pawl nih mah kha kha an i tlaih sual nak hnga lo tu kha ralrin ve a hau timi kha chim ka duhmi si ka lawm aw. A ṭha a fiang ve kan i lawm. I a ruang a huaha um loin thil sining pakhat khat zong um loin mah kha hrinphih naunak hi tim hna zong kha tuah lo a ṭha i tuah khawh zong kha va si ko hmanh sehlaw Khrihfa kan nun ziaza ning in cun kan tuah thil a si lo timi kha Dr. Ling Solong nih khan an chimmi kha a si ti khan ka van kawm khawhmi si sehlaw ka lawm. Dr. Sikhia nangmah nih mah kong he pehtlai in birth control abortion kong he pehtlai in khan mah medical condition a ngeimi hna caah an thil tuahmi pawl hna khi zeitindah na hmuhnak a si ve nan kan hrawmh ve rak na lawm ko hnga? Si ka lawm. Pathian nih a kan ser tikah hin ruat ciammam in seriously bak in a kan ser timi cu Bible zong ah kan hmu i Psalm 139 a hme 33 15 khan Lai, Lai Bible le ahcun aa ṭial lem lo nain Mirang ah khan cun God needs timi ka um need timi cu thiam tak in a ka tak. Cawngnak puan te hna coih bantuk in a ka coih. Ṭha te timi kha um i Bible thiam pawl zong nih hihi a lehnak ah a har bikmi timi pakhat ah an chiahmi a si ti kha si. Hi cu i aa ṭialmi cu ka pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih i ka nu paw chung i a ka semtertu nangmah na si tiah a ti. Na, nangmah ca cu ka pum hi zeihmanh khuaruahhar ding si lo a ti. Asinain minung lei ka theih khawh lomi kha a chim duhnak si tiah ka hmu i hi amah muisam keng i a kan sermi, a kan dawtmi, a kan ser tik hmanh ah phit lo, ka holh cu phit lo kha si lo. Ṭha tein amah muisam keng tein faphir an um hmanh ah triplet pathum a phirmi an um hmanh ah an i dannak cu um ṭhiamṭhiam. Minung pahra nih phir zong an i dannak cu um ṭhiamṭhiam ti bantuk. Pathian nih vawlei cung minung pakhat cu uniquely an kan sermi kan si tikah khati amah sermi hrawm menmen le thah menmen kha kan siang lo ti kha hmuh khawh a si. Hi tunai condition na vun timi le ah khan tlawmpal vei ning lo hmasa ka abortion te hna vei ka cu lainawn si caah thapiak ding si lo a sual bak si timi kha cu ka chim ko cang i e atu ah kan Khrihfabu chung lawng kan tawnmi cu zei a si tiah a zarh a si lio ah khan na fate hi Down syndrome a si ti kha si. Down syndrome cu zapi nih an theih ko lai. Down syndrome timi cu vawleicung an muisam zong aa lo dih ti awk kha si. Minung pum cu tlamtling tein an chuak ko an thluak mi thluak a can lo ti bantuk mu. Kei zong ka ram hmuh hmasat lio hna cu ziam hi Hakai ka hmuhmi le Mirang ka hmuhmi aa lawh hnga ka ti. An i lawh hnga ka ti. An i lo thiam ngai. Mah bantuk pawl khan chim duhmi cu mah bantuk kha a si. Kan lak hau ti kha si ko. Kha an ngaihchia ngai tawinak an chim ahcun. Asinain thla kan cam lai kan ti cu khaw cun test hna tu riu kan ti ma kha thla khat hmanh si hlan ah khan pong hmanh si ko ti si. Tu kha chuak cang dam ngai tu hi a bei kum khat tling deng tu hi. Hi kha hawihnak a um i si thiamnak lei sawsawh in ma cu si ca ti i hmakhat tein zuan cawl i vei ka cu kei cu ka duh lem ve lo. Asinain thihnak le nunnak timi a ri ah um cangmi hna ka kha cu tahchunhnak ah minung theihnak le minung venak hrimhrim ah hi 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 naute hi cu a nu cu zakhat ah zakhat ma tu nai hmasa ka chim bang kha percent theih ma zat cu a nu ca thi khai la ti bantuk a si ahcun mah kha cu tha tein chungkhar ah thlacamnak te i tuah tuah hin thimnak kha cu Pathian nih kan bawm ko hnga lom timi kha ka chim duhmi si. Hi tunai an chim ciami kha si ko tawinak in vei a hlei chim kha caan lawng an dih lai caah khan li kal lio si zong ah vei zei bantuk an va tuah zong ah kannih Khrihfa cu kan vei principle kan i tlaihmi kha Bible si. Pathian zummi kan si tikah khan cu kho cun vei zong nih khan chim kha tu Rick Warren zong nih khan a ti kha mu a cauk minthangmi The Driven Purpose Life ti ma si kha mah khan a timi cu a cheu nih a vei an kan kut ngai ma kha a chuak a cauk kha popular tuk i minung hi aho kan si hmanh ah pum tlamtling la chuakmi kan si Pathian nih a ca timhpiak ciami um i timi kha idea cu si. I mah kha si asinain amah chimnak ka cu kei zong ka pom kho ngaimi cu Pathian nih ho hi paoh he kan ser tikah hin a sawsawh na kan tuah lo kan ser lo kanmah ca timhpiakmi um dih a ṭhami lam te kha kanmah ca cu cia dih timi kha a pomnak si ka ti. Rick Warren ṭialmi cauk chung ah cu ka timi cu aho paoh hi minung paohpaoh hi Pathian a kan ser tikah timhpiakmi a um, a kan ser hnawhchanmi um timi te kha amah ṭialmi ka uarnak te kha tlawmpal te langhter chin cu chim ka duhmi si. Kanmah nih cun thimnak caan ahcun thim khawhnak tu cu Pathian sin ṭhiamṭhiam a kan hal ding si. Kanmah duh paoh in kanmah zalonnak le kanmah thadamnak le kanmah ca ṭha tiin fawi telak in thil tuah loin timi kha chim ka duh ka lawm. A siseh a ṭha kan i lawm hringhran. I atu kan pa le hika kan rak sawmmi hna hi biahalnak kong he pehtlai in khan an rak chimmi an rak hmuhnak zong tampi kan rak theih hna i hi thil hi a tongtu pumpak caah biathliak a har ngaimi thil har ngaimi pakhat a si. I atu an rak kan cawnpiakmi hika an rak kan chimhmi cu kan van tuak tikah ram pakhat zong siseh kan umnak hmunhma pakhat zong siseh phung ning in onhmi thil le cun thiamsang hna nih ruahnak pekmi a si ko zongah khan kanmah Khrihfa nun ziaza ning in khan cun a si khawh chungin Pathian sin a rami ruahnak thlacamnak kan ngeih a herh i thazaang kan pe lo ti kha an rak chimmi a si ti kha a tawifiannak in khan an rak chimmi pathum kha fonh in van chim ka rak duh. A si ahcun biahalnak palinak kan rak kal hna lai i tlangtar a dang biahalnak dang a si. I Baibal kong he pehtlai in khan biahalnak van tuah ka rak duh. I kan Bible khi tampi kha keimah nih khan ka rak chim ti lai lo i cauk tampi fonh i komh chih i chuahmi kha a rak si. I hla hna aa tel, cakuat hna aa tel, mah cun thawngṭha cawnpiaknak zong aa tel, cawnpiaknak. Cun biazai zong aa tel, biathlam hna aa tel. Cun Jesuh Khrih pumpak nih a chimmi thawngṭha hna zong aa tel, gospel. Cu hnuah bianabia hna le profet hna nih an chimmi biaphuan pawl hna zong aa tel i a phunphun aa tel. Bible kan zoh tikah a chungah tampi aa tel tikah khi vialte biakam hlun in biakam thar vialte hna khi i Pathian bia an si dih maw? The words of God. Pathian bia an si dih maw ti kha nan ruahnak hal kan duh hna. A ruang cu hi kong he pehtlai in kan theihmi kanmah Chinmi chung zong in pastor hna hruaitu hna cheukhat sin zong in Pathian bia an si dih lo hitin pei a si cu ti bantuk hna kha um. E cucaah Bible ca khi a dihlak in a hramthok a lai a dongh tiang Pathian bia an si dih maw ti kha i vun kan chimh ding in kan sawm hna, vun kan phit ding in kan sawm hna. A si ahcun Dr. Ding Sumong mah nih kan thok piak law zaangfah tein. I nihin kan hmuhmi Bible hi Pathian bia an si dih ko. Zeitintiah Pathian nih thaw a chuah hnawhmi an si dih. Sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi kha a latu minung kan si caah minung nih kan von chim sinah le kan von ṭial sinah khan pakhat hnu pakhat chan khat hnu chan khat in kan i pekchanh tikah a rak tlau pahmi hna zong a um. A ngaingai ahcun Baibal bia cu Pathian bia hrimhrim a si ko timi kha mah kha chim ka duhmi si. Siseh, Dr. Sikhia zangfah tein nangmah nih van kan peh piak law mah kong he pehtlai in. Oh, a si a si ko ka lawm. Tu chimmi kha a tlangpi cun si ve ko. Baibal zong a timi si ko Timothy kut hnihnak pathum hlei haruk ah khan Pathian nih thaw chuah hnawhmi ti fiang tein a ṭial. Cucaah cun Baibal cu Pathian bia si ko. Pathian nih thaw chuah hnawhmi, thluachuah pekmi, hna tlakpimi si i asinain Pathian nih a ṭialtu pawl kha dictate a tuah hna lo. Au in tangcheu tangkhat tanghnih kan kai lio e an kan ti e kan ṭial bantukin aumi si lo. A ṭialtu hna thinlung, ruahnak, fimnak, thluak ah khan Pathian aa phuang. I a caancaan ahcun a bia ni tein a biafang ni tein zapi sinah phungchim awk a ṭha lomi zong a um ko. I kha bantuk zawn ah khan cun a sinah Pathian lunak cu aa tel ṭhiamṭhiam lai, Pathian lunak a um ṭhiamṭhiam. Kha kha si cucaah cun Pathian bia si ko eh timi kha chim ka duh. I mah belte cu donghnak te pakhat chim ka duhmi cu mah tluk a liannganmi Pathian thil tuah khotu Pathian nih hin duhnak hi mah Baibal hin a tling kho lai maw? A tling kho bak lai lo. Johan zong ah ṭilmi kha. Yes. Tampi mah nak hin Pathian duhnak um rih ko lai. Asinain hi cu tahchunhnak atu ah vawlei cungah ummi cu zeidah si tiah inerrancy timi um Bible a pal kho bak lo. Bible hi ka hi a ṭil cangmi cu ti tahchunhnak ka timi cu a vei ah hi Lai Bible thiang timi hi revise an tuah hlan ah si a hram thok line pakhatnak ah a hram thok timi a hrawm thawh tiah a ti cu. E zawn ah kha o aa ṭil cu mu. Atu hi mah Bible a ngeimi zong an um men ko lai. Hi mah kha Pathian palh si lo, a ṭiltu nih palh si, typing error zong si. Mah bantuk kha cu kan chim lomi si, ka chim duhmi cu Pathian nih cun a tim zah leh te zong a rawk lai lo. Vawlei cu a rawk lai sim cu ka bia cu a rawk lai lo timi cu kha bantuk. A deh te hna ve te hna khoma tiang kha kha tiang cu si loin amah luhnak le amah thawchuah hnawhmi amah ai ah a kan pekmi a bia cu zeitik hmanh ah rawk lai lo Pathian bia si ko timi kha chim ka duh. A ṭha kan i lawm. A si ahcun Dr. Joshua atu ka biahalnak kong he pehtlai in nangmah na hmuh ning na sin kan theih kan duh ko. Dr. Joshua na meh te kha zaangfah tein van ong ṭhan ta hmanh law na philh sual rua. Bible ca chung kan zoh tikah hin na chim na cha le Satan nih a chimmi a um, minung nih a chimmi a um, Pathian nih a chimmi a um, tikhan a dangdang a um i a um ko na tein atu kan hmanmi Bible ca hi Pathian bia a si tiah kei cu kan pale nih an chim cang bantuk ka zumh ve. Zeicahtiah Peter kuat khat kuat nih a me pakhat 20 te hna kan rel. Cun Johan cakuat 16 12 13 te hna kan rel a si ahcun a ṭialtu hna hi Bible ṭialtu hna hi Thiang Thlarau control nakin Thiang Thlarau umpinak an ṭialmi a si caah Pathian bia hrimhrim a si ko tiah ka hmuh. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah a rak timi cu tampi chim awk kan ngeih ko hna te. Sihmanhsehlaw atu ahcun minung sinak cun nan i cinken thlu kho lai lo te. Sinain nan sinah Thiang Thlarau Pa nih a thlah tikah cun kha vialte kha nan chim khawh dih lai, nan ṭial khawh dih lai, nan theih khawh dih lai ti. Cucaah Baibal ca an ṭial tikah hin Matthai te hna, Mark te hna siseh a dangdang nih an ṭial tik zongah hin Jesuh Khrih a thih hnu pin le Thiang Thlarau ṭum hnu a si tikah Pathian bia a ṭialtu hna nih hin an ṭial tikah Thiang Thlarau bawmhnak in Pathian Thlarau bawmhnak in an ṭialmi a si caah Pathian nih a chimh ning hna in an ṭialmi a si caah Pathian bia hrimhrim a si ko ti kha a tawifiannak in van chim ka duh. Si, kan i lawm. Atu kan pa le pathum nih an rak chimmi vun fonh ahcun Baibal ca chung ummi vialte konglam vialte cu Pathian nih thluachuah hnawhmi a si caah Pathian bia lawng te kha a si ti kha an rak chimpimi kha a si. I kan i lawm tuk hringhran. Mah a pehpar kong he pehtlai in khan atu ah Dr. Joshua nih a chim bantuk in khan Baibal ca chung khi a phunphun um i Satan nih a chimmi zong cu um taktak. Macun mi sawsawh an chimmi hna zong khi a tampi. A zultu hna nih an chimmi hna zong a tampi. Macun Jesuh Khrih pumpak nih a chimmi zong tampi i cu hnu ah an ṭial chammi hna tuanbia bantuk pawl zong tampi um ve. Macun hla hna zong aa tel fawn. I khikhi a va si i cakuat zong aa tel i Jesuh Khrih nih a chimmi bia maw a biapi deuh asiloah dah a dang bia pawl kha dah a biapi deuh? Zei khi dah a biapi deuhmi pawl an si Baibal ca chungah? I chim duhmi cu a dihlak in an biapi lo ti kha si lo i zeitindah nan ruah ning a si? Jesuh Khrih nih a chimmi bia maw biapi deuh? Mithiang Paul nih a chimmi bia dah biapi deuh? Tahchunhnak pahnih van la ahcun ti. Gospel ma biapi deuh a dang pawl khi dah biapi deuh timi kha nan ruahnak mah pehpar he Bible kong he pehtlai in khan van kan duh hna i Dr. Dennis Sumong nih khan van chim hmasa seh law kan pa tin zaangfah tein. An biapi dih ko. Hi gospel cauk hi thawngṭha bia hi atu cu ukli kan ngei. Asinain a ngaingai cu ukli lawng si lo. Thawngṭha bia tam ngai cu. I atu canonize an tuahmi an cohlanmi thawngṭha bia cauk pali chungah Bawipa Jesuh Khrih a chimmi aa tel. Cun lamkaltu chung zongah a chimmi aa tel. Revelation an ti biathlam chung zongah aa tel i Bawipa Jesuh Khrih ka puak i a rak chimmi cu a biapi lo te kan ti kho lo. A biapimi a si. Aw cun khatlei kap in a dang thiamsang pawl le zumhfek pawl nih an chimmi hi ta ti kha ruah hau kha zong kha aa tel cu. Thawngṭha bia chungah Bawipa thlacamnak kha pennak nawl le lianhngannak le sunparnak cu atu in zungzal tiang na sinah um ko seh timi khi mah kha kha Bawipa nih a chimmi si lo, a um lo mah kha kha a um lomi a si. Sinain ho nih dah bak an chap? Mu zumhfekmi nih an chap. An chapmi kha ta zei duhnak ah dah an hoi chap? Mu cucaah cun an hoi chapmi bia zong kha ni, ni, ni thaizing ah kan zapi Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi thlacamnak chungah kan cohlan i mah kha kha kan chim zeitintiah an chimmi kha soi awk um lo. Pathian kha attribute an pekmi a si mah kha kha. Hi kha bantuk tete kha cu a biapi mi si ṭhiamṭhiam, cohlan ding a si ṭhiamṭhiam timi te kha ka chim duhmi si. Aw cun Pathian a thinhun i a sik hna le a soi hna le a thangchiat hna tampi kan hmuh hoi. Mah zong kha ṭha ṭhiamṭhiam cohlan ding si. Bible chungah a ummi si. Bible chungah um caah ka cohlan ti lawng hmanh kha si loin zeicahdah kha bantuk i siknak le ṭhat lonak bia theih awk zongah aa nuam lomi bia hna kha Bible chungah a chim hnga Pathian nih hin a miphun a siknak hna te hna he a chia tukmi te hna a um ko mi te hna zeicahdah a si hnga timi zong kha ruah na cohlang maw? Ka cohlang ṭhiamṭhiam zeitintiah miphun kha Pathian an zumhnak thawng in midang caah ceunak a phawtu an sinak hnga an palhnak zong kha Pathian nih a langhter expose tuah a duhmi a um. Pathian a thinhunnak a lam zong kha mi vialte caah khamnak kan hmuhnak hnga ding caah a rak ummi te hna kha a rak chimmi te hna a si caah kei cu cohlan dih a si ko. Bible chung atu kan ngeihmi vialte hi aw cun chianpe an timi apocrypha a um rih ṭhiamṭhiam. Chianpe an timi chungah hin vaya wisdom te a ṭha tuk cu. Aw cun vaya khi Maccabees 1 2 ti khi an tial mi te hna a um cu, Sirach an tial mi te hna a um cu. I kha bantuk nak khi a ka rel tikah a ṭha dih, a hlonh ding zong um lo ka ti. The Gospel according to Thomas te hna zong khi a ṭha, according to Mary Magdalene te hna zong khi a ṭha ngai ko so. Asinain zeicahdah mah kha kan nih Bible hin aa tel lo ee timi kha ruah awk um ngai. Atu cu hmailei ca an va telh men te ko lai ta ka ruah. Roman Catholic sinah khin cun vaya vaya khi chianpe kan timi vialte khi an tel dih i an nih khi Bible cauk a tling tein an nei cu mu. I kha bantuk hna kha a si caah chianpe zong hi na zum maw? Kan ti tikah zeicahdah chianpe an ti nak hnga aw timi ruah tikah Bawipa Jesuh Khrih a chimmi kha aa tel lo an ti. Aa tel lo caah quotation, Khrih i quotation kha pa aa tel lo caah khan mah kha an hlonhmi a si an ti men kha si. Sihmanhsehlaw minung pakhat le pakhat i cawnpiaknak caah a rak ṭha tukmi hna, wisdom a rak ummi hna a rak si ve ko cu. Kha bantuk si caah khan Bible ca hi cu a chung ummi paoh hi cu nun chimtu an si dih ko lo maw tiah kei cu ka ruah i ka cohlan dih ko ai. Ka lawm. Thank you. A ṭha a ṭha si. Bible ca chung ummi vialte kha Pathian bia a si dih timi kha kan rak chim cang i kan cohlan dih lo ti kha si loin khan Jesuh Khrih a chimmi bia hna le a dang bia a chimmi hna kha tluk in dah a dan. Amah hmurka a chuakmi hna le amah hmurka lo a chuakmi hna khi a dannak um maw? A biapit deuhnak le biapit lonak um maw timi kha van tenh chihmi te kha a si i kan i lawm. Dr. Joshua, nangmah nih na ruahnak te mah kha van kan chim ve law. Se Bible ca Timote kuat hnih a ngan pathum a hme pahlei ruk ah kan hmuh bantukin Cathiang hi a zapi tein Pathian thawchuah hnawhmi si a ti caah a hme deuh le a ngan deuh hi a um lo hrimhrim ti hi chim ka duh. Cun Jesuh Khrih nih a chim bantukin Cathiang kei Cathiang Biakam Hlun nih an chimmi vialte hi Cathiang nih a ṭialmi vialte hi keimah kong kha a si a ti. Cucaah cun Jesuh kong lawngte kha a si ko caah Jesuh chimmi a si pek ah minung nih profet hna nih chimmi a si pek ah Jesuh chimmi he khan a hme deuh a ngan deuh ti kha cuaithlai awk hrimhrim a si lo tiah ka hmuh ning a si. Seh, a ṭha kan i lawm. Dr. Sikhia, mah kong he pehtlai in van chim duhmi zaangfah tein na ngei ve maw? Zaangfah tein ka pa na mic kha van ong ta hmanh law. A thar chim ding ngei lo. Aa khat dih tiah ka hmuh. Bible cu a biapi dih. Zeicatiah Bible cahlun zong nawlbia in aa thawk i cu khawh cu tuanbia in prophet hna chimmi mah vialte kha pointing to Jesus. Jesuh Khrih kha a sawh ko. Jesuh Khrih a nun lio ah a theitu le a hmutu le amah he tlonglengtu hna asiloah amah he tlonglengtu hna he ṭha tein interview tuahmi hna nih an chimmi si ko, an chim ṭialmi si. Cu khawh cu amah a thi vancung kai hnu zong ah bawmtu thlarau kan pek hna lai ti mah vialte kha Bible cauk kha atu nai chim bantuk khan a hramthawk i Johan pak Johan thawngṭha Johan pakhat pakhat i kha si ko, a hramthawk i bia um si Jesuh kha si ko ti tikah cun mah vialte cu Jesuh kong si. Jesuh Khrih kha focus an tuah dih ko caah Jesuh chimmi tiah cahang sen an tuahmi Bible hna kei cu ka uar lo, a ngei zong ka ngei lo khi. Bible cu a ning tein a biapi dih. Mah belte pumpak ka uar deuh mi cu New Testament ka uar deuh, Old Testament cu ka theimi tlawm deuh ngai. Ka bantuk kha cu um ding si ko sina biapi dih timi kha chim ka duh. Siseh kan i lawm. I Bible kong he pehtlai in atu Bible chung i kan hmuhmi vialte kha Pathian bia an si dih, Pathian i thlua chuahmi an si. Jesuh Khrih lei i a sawhmi lawngte an si ko. An biapi dih, an ṭha dih ti kha atu kan pale nih an rak kan chimhmi kha a si. Tampi lawmhnak kan ngei. A si cu a hnu bik tuzan caan i kan biaruahnak a hnu bik biahalnak ah kan kal hna lai i cheuhra cheukhat kong kha a si lai. I cheuhra cheukhat hi kannih Laimi nih khan cun pek hrimhrim ding ti khi kan zumh. Zumhnak ah kan i chiah le kan tuahsernak pakhat bak a si ti khin ka hmuh ve. Khrihfa kan sinak ah. I Laitlang le hna kan dirhmun hna van zoh tikah khan a cheuhra cheukhat lawng hmanh khi si loin khin fater kan ti lai cu ti. Caw le na saṭil kan ngeihmi hna fater hmanh kha rak pekchanh a si. I hika hin zoh hna law ramleng kan van chuak hna i ramleng ah hin cheuhra cheukhat pek timi um ti lo. Fater chuah timi zong kha um ti lo. Thlaithar chuah timi zong kha um ti lo. I mah kong he pehtlai in tampi kan pa le cawnpiaktu hna nih an chimmi cu cheuhra cheukhat cu kan pek awk hrimhrim a si. Cheuhra cheukhat cu Pathian chaw a si. Kan pek lo hi cu sual a si i fir a si. Pathian chaw fir a si an ti tikah mah hi mah kong he pehtlai tein khan cheuhra cheukhat hi kan pek awk hrimhrim ding phung maw a si asiloah sual maw a si fir maw a si timi kha van kan chim law ti kha van sawm kan duh hna. I a pakhatnak bik ah Dr. Joshua nangmah nih khan van kan chim ve law zaangfah tein. Se cheuhra cheukhat he a cheu nih kan pek awk a si ti lo biakam thar chan ahcun a timi zong kan um i a cheu nih kan pek awk hrimhrim a si ko a timi zong kan um i e cu hna lakah cun kei hi ka Bible hmuh ning ahcun cheuhra cheukhat hi zeimawzat ai ṭialmi ka zoh tikah hin Pathian sinah kan pek awk hrimhrim a si ko ti hi chim ka duhmi si. E, a cheu nih cheuhra cheukhat kan pek awk a si ti lo, a si khawh cun cheuhra cheuhra zong kan pek ding si ko an ti tawn. Natein kei cu cheuhra cheuhra pek timi hi Bible ah ka hmu lo. E, Pathian bia a hlei in Pathian bia hmanh si loin anmah bia a hlei in an chap a si tiah ka ruah. Cucaah cun Bible ca nih a timi cu cheuhra cheukhat kha ka biakinn thiang ah ei awk a um nakhnga nan rak put lai a ti caah put hrimhrim ding a si ko ti kha ka hmuh ning a si. Cucaah cun cheuhra cheukhat put lo te hna hi Pathian nawlbia buar pakhat a si tiah ka hmuh i cucaah zumtu ṭha nih cun kan va theih hlan kha cu va um seh, kan theih hnu bak ah cun Pathian dawtnak kan theih hnu ah cun cheuhra cheukhat hi Pathian inn hrimhrim ah kan put ding a si ko tiah ka hmuhmi si. E cheuhra cheukhat kan pek lo, kan fel lo, biakinn ah kan put lo, Pathian hmai ah kan rak put lo a si ahcun na ti na cha le fir lawng hmanh si loin kei cu damiah ṭaih ah ka ruah. Zeicahtiah cheuhra cheukhat a ngeitu cu Pathian a si i fir timi cu mi an theih lo kar i va lak khi fir a si cu. Natein Pathian cu a kan hmuh pengtu, a kan theih pengtu a si i a tangka kan kenmi kha a sinah pek loin kan um a si ahcun a kan hmuh ko caah khan a kan hmuh bu i kan tuahmi a si caah khan Kawl holh kan i lan si cun damiah ṭeih bak a si tiah ka hmuh ning si. Ṭha ngai, ṭha ngai, kan i lawm. Dr. Sikhia nangmah nih van peh ṭhan law mah cheuhra ca kong he pehtlai cun Pathian chaw cu maw kan fir ko, ma cun sual cu maw a si ko timi kong he pehtlai in khan. A si, pakhatnak ah kan pek hrimhrim ding si timi kha ka dirpi mi si. Keimah ka zum ning zong si, ka tlaih tleng zong ka tlaihmi zong si. E Pathian fa, Pathian zumtu nih cun Pathian kan i pehtlaihnak Pathian thawng in kan nung i Pathian thawng kan ṭuan khawh timi kha kan i hngalh. Cu i Pathian bia nih cheuhra cheukhat cu keimah chaw keimah ta a si ti keimah inn ah ra pu timi kha atu nai Joshua nih chim bantuk khan mah kha chim ka duh. Cu khawh cun vei ah hin Bible version tampi ka zoh i Rob a timi um, cheating a timi um. Cu khawh cun NIRV timi New International Readers Version ahcun Steal bak ti ko, le fir ti bak ti ko. Cucu atu nai kan timi zong rob zong cu le mi a ṭaih si, chuh si, hlen zong si, leh zong si, Malaki a ṭialmi pawl zong kha mah tling dih. E mah kha si e ba ca cun Pathian nih ma cu rapu a timi ka pe u a timi kha cu pek ding hrimhrim si tiah ka ruah. Cun Judah mi Pathian an biaknak ah hin kan zoh tikah cheuhra cheukhat kha cu Pathian ta si tiin ti tan phe ṭha chih ti kha si ko. A dang te chiahmi Pathian ca pekmi kha si. Mah hnu hmanh ah khan ṭha tein Bible kan zoh ahcun Judah mi hi an pekmi vialte hi 23.3% hmanh si te si. Makha he kha khan zei zeicahdah an pek ti si cun Levi le tlangbawi hna cawmnak biakinn le biaknak pawi te hna tuahnak mipem le bawmnak te hna cun nuhmei le harsami ngakṭah hna bawmnak ti bantuk khan a um i mah vialte ca khan cheuhra cheukhat aa pehtlai dihmi si ma kha an pekmi kha mah ah khan an hman. Cucun a si i cu khawh cun cheuhra cheukhat hi Jesuh Khrih nih hin atu Joseph chimmi ah khan tlawmpal te an i cawifiang ten chim i ke keimah zong nai nai ah internet article pakhat ka rel i zeicahdah cheuhra cheukhat ka pek lai lo timi kha biatak tein a ṭial. Vai pastor pakhat nih a ṭial i a rel tikah khan a chim duhmi cu nawlbia tang kan um ti lo ti kha si ko. Nawlbia tang kan um ti lo, Moses law lawng nih kan uk ti lo, Pathian velngeihnak nih a kan uk cang timi kha si. Asinain Jesuh Khrih nih a chimmi hi Bible dang cu ka rel pakhat te lawng kha cinken lawng fawi Matthai 23 23 bak ah Matthai dal 20 le dal thumnak cang 20 le cang thumnak ah a ṭialmi cu tlang thum tlang li te si a chimmi cu Farasi mi hna ti mi depde hna ti nan ca ngaihchia va si dah ti mi depde hna te hang tamnak putin nan te hna hamhoi te hna ai thing te hna man cheuhra cheukhat Pathian sinah nan pek ti si hmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak i a si timi dinnak le mi zaangfahnak le zumhtlak sinak cu zeihmanh ah nan rel ṭung lo ti hi hna hi pe nan tuah awk a si cu ti cu ah khan a vun pemi kha chim ka duhmi si a donghnak ah a dang zong kha daithlan hlei lo in a ti kha tikah cheuhra cu ka pe hlah ti bak kha a timi si lo Cheuhra cheukhat an fel tuk i an ziaza ṭhatlonak le mi depde an sinak thlan he tahchunhnak hna kha a siksik hna i a donghnak ah a dang kha daithlan hlah u, daithlang hlah, dinnak felnak te hna daithlan lo a timi kha si. Cu khawh cu makha Bible ahcun New Testament Bible cathar cu makha a bik in lakmi a si. Cun a donghnak ah chim ka duhmi cu atu ah cheuhra cheukhat ti bantuk, cheuhra cheuhnih ti bantuk, cheuhra cheuthum ti bantuk a pemi kha khi Lautu peng keimah pastor ka ṭuan hlan ti khan Sate khua timi hna cun cheuhra cheuhnih a pemi khan ra um cang. Lei facang ei mu. I mah hna kha ei awk ngei lo an um hlei lo te tian khannak ah i kha kha le kha cu na hal lo ca ka chim lai lo. Mah ca cun Bible cathar ah hin cheuhra cheu ka pe u ti um lo asinain cheuhra cheukhat hi Khrihfa pakhat nih kan pek tikah hin a tam cheuhra cheukhat lawng pe u ti si lo kha kha cu minimum timi a standard maw basic kan pek ding kha si. Mah pin ah khan cu mission ca maw sifak bawmhnak maw mi pem hna mi pem hna Gentile mi hna cu mission ṭuannak maw ti bantuk pek kha cu Judah mi hmanh an phunglam ah a kalmi tein 23% cheuli cheukhat an pek. Makha a si kannih zumtu hna cu tam a pe khomi nih tam pek ding. Mah bia cu lungthin tak in pek kha Pathian nih a kan duh piakmi si. I hnek le burden sam si lo, burden si lo mu. Lungthin awlzang tein dawtnak he pek ahcun pek a petu zong an i nuam. Maka si taktak ti cun a pe khomi cu a pe kho deuh lomi nak an i nuam deuh. Thluachuah zong an hmu deuh ti kha si. Mah belte donghnak ah chim ka duhmi cu thluachuah hmuh duh ah pek timi cu ka lei khan fawn lo. Thluachuah ka hmu lai ca ka pe lai ti cu ka rian a si timi obligation tun kan pek ding si timi kha chim ka duhmi si ko lo. Si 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 a ṭha tuk. Dr. Silkhia chimmi kha i kan pek nan pek awk hrimhrim ding a si ti i phung upadi kha si lem lo in khan kan ṭuanvo Pathian san ṭuanvo kan ngeihmi pakhat a si ti kha van langhtermi kha donghnak te kha van si a ṭha. I a si ah ka pa Reverend Dr. Ding Suang nih khan tlawmpal te kha van chim ṭhan seh law sual a cheukhat cu tampi kha hi biahalnak a chuahnak cu cheuhra cheukhat pek lo caan ah khan atu hi misual ka si ti bantuk mu mah le mah a hmuhnak zong kha tampi um khawh. Cucaah cheuhra cheukhat cu mi tampi zong hna cu ka pawng kam tikah khan an pe ti lo. Thawhlawm an pek, mu cu a dangdang contribution pawl tampi an pek, an i zuam, donation tampi an pek. Khati khan an hei um hna i cucaah khan biahalnak kha ummi si i hi cheuhra cheukhat pek lo hi sual taktak cu a si ko maw? Macun kan Pathian sin i kan fir bakmi a si ko timi kha fir ding cu maw kan hmuhmi a si ko ti kha kan chiat ṭhan lo tak ding a si maw? Laimi nih kan ngeimi phungthluk pakhat cu a firpa ningzak hlah ti si kaw mah cu ca cun kan fir chap bei ah khan midang zong kha pe hlah law ti cu a firpa ningzak hlah ti kha kan chuah ko rua te ka ruah tawn ne. Ca cun cheuhra cheukhat ka pek ti hmanh khi kan palh te ka ruah. Kanmah kan pekmi si lo ma kha ka pek ti lo. Cheuhra ah cheukhat na kut chung i a phanmi paohpaoh kha pahra chawlaw pakhat kha cu Pathian ta a si caah ka chiah lai ti chiah ko law pakhat na chiahmi te kha biakinn ah na hoi put caan a pha lai i na hoi put lai. Mah kha tikah biakinn ah na chiah lai i mah kha Pathian a chawkhonnak buk chungah a va um lai. Mah cu chera chekhat ka pek timi cu kanmah tak kan pek bantuk ah a tla i salam ah khan chera chekhat ka chiah chera chekhat ka put timi mah kan thleng ti kha ngaimi si cun le Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi a si lo caah kannih cu nawl biatak kan um ti lo i kannih cu vel tangah kan um cang caah pek a hau ti lo timi khi cu Mihakkau kan si i kan ha a kauh tuk ruangah kan sual le kan sualnak zong kha kanmah tein sualnak cu nih i phet ding ah Jesuh tu kha kan puh bia si. Jesuh nih a chim lo te kan puh bia kha si. Atu i Matthew 23, 23 kha vai ah Pharisees pawl mah le mah din aa cotermi midepde pawl sin i a chimmi bia a si. Puṭi nan te hna, an thor te hna, an ṭam te hna ma na chuahpi nan pe. I mah ti i mah ti a si ahcun ziah a dangdang zong kha pek a vai ah daithlang lo tein nan rak chuahpi awk awk a si lo maw timi bia te nih a von tanmi te kha a von chap a von a von kilhmi te kha mah kha kha Bawipa Jesuh Khrih a bia a si. I mah cu si caah cun lungthin dihlak lawng hmanh kha si loin Pathian a chaw kha pe u ti a kan timi kha nawlbia chung i a va um ko tawnmi kha mah kha zong kha pek ding a si ko timi kha kei cu ka hmuh ning si kaw cheuhra cheukhat na rak chiah lo ahhin cun atu hi voi nih i sa Joshua nih a chim kha fir lawng ma si lo ah damiah ṭaih a si ti kha saka a chu i hoi chu khi si mah cu caah cun mah cu caah cun vei cheuhra cheukhat cu chiah ding hrimhrim a si i Pathian a buk chungah khan rok put ding hrimhrim a si tikah pastor sayate sinah pek ding le cun atu khan nuhmei ngakṭah tiang kha ar tel cu khatiang kha Abraham nih hranchaw a lakmi chungmat khan a pek kha Jacob zong nih a pek kha thlaithar e khi lo kan thlawh i kan hmuhmi chungmat khan pek a si timi kha Bible chungah tampi um ko kha. Cucaah cun kei cu kan Khrihfabu zong kan cawnpiak hna tikah vei cheuhra cheukhat hi cu Pathian a ta hrimhrim a si caah a zummi paohpaoh cu cheuhra cheukhat chiah kha cu kan ṭuanvo lawng si lo, kan nunnak hrimhrim hi a si timi te kha cawnpiak ding ah ka duhmi a si tiah ka bia ka donghter lai maw? Ka lawm. A ṭha tuk kan lawm kan lawm. Fiang tein na van kan chimh i a tawi khawh chung tein ti. Cheuhra cheukhat cu Pathian sinah amah a zumtu a fale hna nih amah sinah kan pek awk a si ko ti kha tuzan caan ah hika kan pale nih a kan cawnpiakmi a kan chimhmi kha a si. A ṭha hringhran i mah pehtlai donghnak lei ah biahalnak ah a telmi si lo natein cheuhra cheukhat hmannak kong he pehtlai in khan cheuhra cheukhat cu Pathian chaw a si caah hi bantuk ahcun hman awk a si lo, hi bantuk ah hman awk a si timi khi tampi kha upa hruaitu hna sin zongah khan bia a lengmi le alnak zong tampi a chuakmi a si. I cheuhra cheukhat timi hi Pathian nih cun a herh lai lo tiah ka ruah. Pathian cu tangka a herh rua lo ka ti. Ngakchia biachim van chim ahcun ti. I cheuhra cheukhat zeitindah kan hman awk a si timi he pehtlai in khan tlawmpal te nan ruahnak kha van kan chim law ti kha ka pa le kha van sawm kan duh hna. I a si cun lai Dr. Sikhia nangmah nih van kan chim hmasa law zaangfah tein. Ka lawm tunai zong kha ka vun chim hruhral i Baibal i ka hmuh khawhmi te pali ka chim lai mu. Pakhatnak ah cheuhra cheukhat cu Baibal cahlun nih kan chim ahcun Levi mi le tlangbawi pawl cawmnak anmah hman awk anmah cu lothlo rianṭuanmi si lo caah anmah cheuhra cheukhat nan pek lai ti si. Asinain anmah zong kha mah cheuhra cheukhat chungin an pek ṭhan ve lai cheuhra cheukhat cu ti kha si ve. Cu chanrelnak uk hnihnak 31 4 5 a ṭial bakmi si. Pahnihnak ahcun biakinn he aa pehtlaimi le biaknak he aa pehtlaimi Jubilee Jubilee puai te hna tuahnak ah hman ding tiah aa ti aa ṭialnak cu Deuteronomy 12 chapter 12 ah khan ṭha tein aa ṭial. Festival ca mu. Cu khawh cu Deuteronomy 14 14 ṭhiamṭhiam ah 14 ah 28 29 ah aa ṭialmi cu mipem. Mipem ti tikah keimah ka he fian khawhnak ahcun Jentail mi Judah mi si lomi anmah sinah khual a va simi hna bawmhnak ti si. Mahi tuchan hawl cun missionary pawl thlahnak le mission ṭuannak zong hman khawh si tiah a pawmmi tampi an um. Cun a palinak cu kum thum dan ah voikhat cu a dihlak tein nuhmei le ngakṭah le sifak santlai lo nan bawmh lai ti si. Mah kha a tlangpi cun Levi mi le tlangbawi hna cawmnak, biakinn le biaknak he aa pehtlaimi puai te hna tuahnak, pathumnak cu mipem hna zohkhenhnak, mission rianṭuannak, palinak cu nuhmei ngakṭah ti si. Mah kha pakhat te ka chap duhmi cu atu ah mi tampi nih an kan ti, pastor te zong an kan ti, khoika bu zong ah an ti men lai. Cun a cheu nih an ti a hlu a ra halmi zong mu an ti. Cheuhra cheukhat kannih cu biakinn saknak kan hmang lo timi hna an um. Kannih hna kan hmang, a dang a hmangmi zong ka theimi hna an um. Kan hman lai lo. Zeicah kan hman lo ahcun budget pakhat hmanh khoika dah kan lak ding um lo. Khakha Lai lei zong ah cu si. I cucaah cun hi zawn ah hin atu nai i biakinn he aa pehtlaimi, biaknak he aa pehtlaimi puai te hna tuannak mah i ah khan kha phaisa kha hman ding si ti. Cu khawh cu mah hman ah khan a hleimi kha Levi mi nan pek lai ti kha um rih Bible ah. Kha kha si a hmannak ah hin cun kei cu cheuhra cheukhat hi Levi mi pastor te cawmnak le pastor lakha lawng pek ti si selaw kan lakha hi thlakhat ah thong 20 30 a si hnga i kan ei cawk hnga lo. Khoika hmanh budget dang kan hman ding um lan mission zong kan thlah kho fawn lai lo ma kha mah te kha hi zapi thein chim ka duhmi si tlam a tling lomi zong a dang siate nih an chap te lai i keimah ka hmuh khawh tawk cu ma si si. A ṭha tuk kan i lawm. Sijing ka pa Dr. Dina Sumo cheuhra cheukhat hmannak kong he pehtlai in zeitindah hman awk a si timi na ruahnak zaangfah tein kan chim ve law. Pathian chaw a si bantukin Pathian ram kauhnak caah le Pathian khamhnak mi vialte nih an hmuh khawh nakhnga ding ca tiang hmanh ah khin khoi hmanh ah Pathian nih sual a kan phawt lai tiah ka zum lo i Baibal ca chung i kan hmuh ning cu atu i Susui pa nih a chimmi kha mah khakha a si ko a hmannak cu. I atu ah mission e hman awk si lo e, bia saknak ka hman awk si lo e a timi kha Baibal ai mah kha ar tel lo e timi zong kha a ngaingai ahcun Pathian chaw a simi cu Pathian puai caah Pathian letngan sunparnak langhnak caah Pathian ram kauhnak caah cun kan hman kan kan hman awk si ko tiah ka ruahmi a si ko kei zong a si ko. Te kan lawm. Dr. Joshua na kong he pehtlai na ruahnak vun kan chim ve law, vun kan hrawmh ve law. I Pathian caah ti si tikah Pathian caah timi kha a sullam zeitindah na van langhter hnga timi zong kha ka theih ka duh pah. Se ka hmai ah khan kan pale pahnih nih fiang ngai in an chim cang i Baibal ca cheuhra cheukhat hmannak ding hi fiang tein a langhter ko. E, a hmasa deuh i a chimmi kan pa Dr. Sikhia nih khan a Baibal cacang he khan a van rel cang i ka nolh ti lai lo. E, Baibal ca nih hin cheuhra cheukhat hmannak kha ṭha tein a kan cawnpiakmi um i cucu a rian thiang a ṭuantu Levi mi hna nih Levi mi hna caah hman ding a si. Cun a biakinn kong he pehtlai in amah sunparnak caah puai pakhatkhat tuahnak ah maw hman ding a si. Cun nuhmei ngakṭah hna caah hman ding a si, mipem sathlai caah hman ding a si timi kha Baibal cacang Baibal ca khan fiang tein a kan cawnpiak ko caah a hmannak kha cu kan pale nih an chim cang i kha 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 zawn pali ah khan hmang kho si law cun amah ram kauhnak caah missionary kan va thlah zong ah khan a ṭha tuk ṭhiamṭhiam mi a si ti kha chim ka duh. Le biacah kan duhmi hna belte pakhat cu zeidah si cun missionary thlah kan ṭhawng ngai lio ah kan Khrihfabu chungah nuhmei ngakṭah mipem sathlai kha kan lanhtak sual tawn hna i kha belte kha cu i ralring deuh hna usih law mipem sathlai nuhmei ngakṭah Khrihfabu chungah a ummi kha zohkhenh i zuam hna usih. Kha hna kha hrelh ve hna hlah usih ti zong kha van cah chih ka duhmi hna si. Kai lawm. Sir Robert, chikkhat te maw na chim kho lai maw minute pakhat cu si lai lo. Atu nai ve khi atu nai Sir Joshua chim tikah kan lung a piang ngai i mah kan a chim chih men lai ka ti la vun ngalh lio bantuk in atu keimah ka chim duhmi cu zeidang si lo Khrihfabu ngan pipi hi kan kan um i an um i Atu Baptist Union aa pehtlaimi le kanmah Laimi Chin Churches pawl kan zoh tikah anmah an i pekmi thlahlawh zat le zohkhenhnak zat le benefit timi zat hi ahohmanh nih pek kan tim lo mi hi. Hi zawn ah hin atu pastor kan si tikah atu nai ka vun chim kha Levi mi cawmnak ding ti si zei kan ti lai ka ka tampi kan pe hna seh tampi pe hna seh tinak si loin asinain kha zawn ah khan ta keimah ka hmuh ni cheuhra cu ka tlawmte seh law la kha lo bak khan kan ṭun ni si thong khat zong kan pek ding si ko thong hnih hmanh pek loin asinain thong nga hnan kan pek khawh mi dirhmun si lio ah thong thong nga hna pek duh lo thong hnih hna pek ti bantuk kha cu kei cu Keimah an ka pek mi cu tam ngai ee. Ka chim duhmi keimah zawn ka chim duhmi si kha bantuk kha kan chambau ngai tiah ka ruah. Bible kan i tlai ko. Bible hi mi nak kan uar deuh mi kan lo ko na Laimi thinlung ah hin business le Khrihfabu i phaisa kha tuai kan thlai lengmang i keimah rianṭuanmi labor hmanh mah zat ka hmuh keimah hmanh mah zat ka hmuh i anih zeidah ṭuan ti mi i rawl timi ah khan kan hmu thiam deuh lo ka ti. Cheuhra chiukhat aa pehtlai cun hmannak timi ah khan cheuhra chiukhat cu khoika dah kan hman lai na ti tikah khan Hi ka cu lakha pek na pastor te cawmnak ah hman ding si ko. Mah mah kha Levi mi cu pastor te ani ka kha si ko tikah kha mah te kha tlawmpal te mipi lungput ah khan zeidah um timi kha keimah cu cu zat pe kha zat pe ka ti lo e BGV in pekmi zat zong cu pek thiangmang hau lo ka chim duhmi cu tahchunhnak ah Khrihfabu ngan pipi si ṭung phaisa um ṭung nain a pe budget committee nih budget suai tikah khan mai pek duh lo bantukin kan ummi kha hika lawng si lai le zong si ko Kawlram Rangoon ka um lio zong si ko ka hmuh pah lengmang hna ti ka lo ṭha lo timi kha chim ka duhmi si. A ṭha tuk kan lawm kan lawm a fiang ngai. Ka pa Thalin su kong a kut a thliar le tlawmpal te a ruahnak van chim ve seh. Si. Chim ka duhmi cu Levi mi cawmnak ah timi kha a dikmi a si. Levi mi zong nih cun kha bantuk i Pathian chaw in cawmnak an hmuhmi chung khan Pathian chaw tiin an pek vemi zong kha Baibal chungah kan hmuhmi a um. Atu cu Laimi kan sining hi zoh tikah a lettalam in khua a sami khi kan lawh cu. Laimi Khrihfabu paohpaoh hi an umnak state cio ah Baptist Union i aa pehtlai lo hi a um theng lo hna. A ra pehtlai lem hna. Asinain Baptist Union nih an i pekchanh ning in tah an i pechan maw? Maw an i pekchanh khawh lo bia dah a si ti tal zong kha an tuak a hau tiah ka ruah. I an pastor te hi Victoria ummi an si ahcun Victoria Baptist Churches Union pawl nih i an pastor hi lahkhah zeizat dah an pek ti tal kha cu an tuak a hau i kum khat ah voi khat liarmar cu kaiter lengmang ding a si ko tiah ka ruah. Nikhat khat ahcun an i pehtlaihmi union level hi an phan ve te ko lai, an pek kho ko lai tiah ka ruah. An duh ahcun atu mat ah an pek khawh ko tiah ka ruah ko. Hi cucaah cun makhat kha van chap ka duhmi a si. Laimi hi kan lung a fim caan a phan ko cang lo maw timi kha ka ruah ngai te. Pastor te nan hmuh hna ning hrimhrim ah hin ziah kanmah company rian a ṭuanmi hmanh nih mah lawng kan hmuh i pastor cu thlacam le phungchim a si ko cu ta zeidah a tampi cu pek a hau timi to hoi kha cu Pathian zong a thin a hung sual lai. Hi cucaah cun rian nan ṭuannak zong ah accident hna zong nan ton nan ton sual lai. Pathian thinpurhnak a si maw khoi kha. Cunak cun nan ti khawh tawk te kha Pathian chaw a si ka mi hi cu Pathian cah chiah ding hrimhrim a si ti thluachuah a hngalmi nan si ahcun thluachuah dongmi nan si ahcun cheuhra cheukhat Pathian chaw nan chiahmi chung tein Levi cawmnak ding kha cu Voi a ceih ong ceih awk si lo ka sian a sian lo ti awk zong si lo nangmah chaw hmanh si ti lo mi cu Pathian chaw pei si cu ma kha ceih ri si voi ah ka min ne nan tial lo e ka min aa tel lo e cue kha ti mat a zai min nan um rih Laimi hi kha bantuk kha a si awk si lo Pathian chaw si caah Pathian ca i nan chiah i Pathian ca nan chiahmi chungin Levi mi cawmnak ti kan timi kha cu kan umnak ram i nan i pehtlaihnak union i level tal kha cu phak dingin Laimi u le nau vialte zong hi i zuam u nan si a fak hlei bal lai lo i tha chin tu kha nan co ko lai timi te kha chim ka duhmi si. Citi nan tuah cun nan pastor te zong cu mihrut an si tung lo. Nan pastor te zong nih nan zawn ruah an thiam tuk, tuahṭuan ning vialte an hngalh tuk i khati khan a sining a si caah khan voi ah Laimi Khrihfabu member kan lung a fim i kan i pehtlaihnak Baptist Union level tiang i pek khawh ding a chini kan ngeih ahcun pe top hna u. Kan pastor kan saya te hi daw hna u. Mehital nan dawt lo a si ahcun Pathian zong a thin nan purh sual ko lai dawk ko ti kha chim ka duhmi a si. Pastor saya te cu an a vei ah Pathian Pathian chaw cheuhra cheukhat na chiahmi chung hin the first priority nan pek hna hrim a hau timi te kha von chap ka duhmi si. A ṭha a fiang tuk ka pa kan i lawm. I cheuhra cakong he pehtlai in khan hika kan pale pathum nih tlawmpal cio an rak chim cang i a fiang ngai tiin khan ka ruah. I an chimmi chung khan cun Khrihfabu timi hi company asilo business organization pakhat bantuk in i hruai awk a kal awk a si lo ti kha a pakhatnak bik an rak chimmi kha a si. Cun chera cheukhat timi zong hi Baibal ca chungah a um bantuk in Levi miphun hna, tlangbawi phun pastor hna nih an tinco ding, an hman ding timi kha a si. Cu ve bantuk a dangdang Pathian ram ca Pathian minung hna bawmhchanhnak ding ca hman ding a si timi kha an rak chimmi a si, a fiang ngai. I mah kong he pehtlai in comment ah biahalnak te a hleimi te pakhat te a van um i a pehtlai ngaimi te pakhat van chap chih ka rak duhmi cu i community lei hi kanmah Australia lei kanmah Chinmi dirhmun kan zoh tikah community lei hi thazaang an der ngai. I biaknak lei zong in bu lei Khrihfabu lei zong in khan bawmhchanhnak dirpinak kha a tlawm ngai. Khati a si tikah mi tampi hna nih upa lutlai a simi hna zong nih khan cheuhra cheukhat cu hi bantuk community hna caah cun kan hman awk a si lo ti bantuk macun ramkhel rianṭuannak political hei ti bantuk pawl developmental ṭhanchonak rian pawl dingah hin kan hman awk a si lo hi hna hai cu ti bantuk hna kha um i mah community hna le asiloah cun ramkhel rianṭuannak siseh macun miphun ṭhanchonak ding caah siseh hi rianṭuannak ding hna pawl ah hin cheuhra cheukhat hi kan hman awk a si ve maw si ve lo timi kha nan ruahnak van chim law ka rak au ti hna lo kan pa le pakhat paoh nih khan nan ka thlir lo van ka chim ti kha zaangfah kan nawl hna. Keimah lawng chim ning ti ka duhnak ka si lo mu. Kan Khrihfabu zong ah kan tlawm pah lengmang mi si tikah khan chim ding rian ṭuanvo ka ngei tiah ka hmuh. Zeicah kan ti si ahcun community lei in tahchunhnak Chin National Day celebration caah tiin thlakhat hmanh duh loin zarh thum hna duh ti bantuk ca phan tikah khan kan Khrihfa upa le vai upa cheukhat cu an inn puang tawn. Cucu fiang tein mu. Hi mah tiah inn puangmi kha pek duh lo le khan a si dih thiang lo. Hi bantuk cu community kan um lautu sia lautu zophei sia zophei ti kha a um i a um lomi zong a um lai nain mah bantuk a ummi kha mah bantuk sinah a rat tikah cun atu nai a zaimi a inn puangmi hna mah ka khan ahohmanh phaisa ka tho duh lo timi an um lo. Anmah lila nih mati khan ra seh kan pek ko lai an ti. Keimah ka hmuhnak ah ma cu pakhatnak. Cucaah cun duhnak he aa lo lo catiah hika cun kan theih bantukin background kha aa dang dih. Pentecostal background kan um, evangelical background kan um, cu ko cun zei kan ti lai. Baptist background kan tam deuh tikah khan makha mizapi lak rian ṭuan timi cu minung pakhat duhnak kal bal lo vote tuah lengmang si. EC tal maw meeting tuah leng meeting a tei paoh ahcun pe hlah ti cun pe pek lo si ko pe u ti si pek kha si ko mah tikah khan a pahnihnak khan amount zei kan pek lai ti si tahchunhnak ah bu fate nih thong hnin pek lo bu ngan deuh pawl zong nih Tahchunhnak ah kanmah bu zong tahchun zahnih lawng kan hei pek hnga. Mah lio ah bu fa deuh simi nih thong hnih na va pek. Pakhat pastor pakhat nih church chairman pakhat nih zong ningzak zong si ṭhan hawi. Mah ca cun keimah hmuh ni ahcun khati a um ciami hitin fawi deuhnak in a bu pen si cu bu na ra chuah hna seh tiin a fawinak in va hal i khi thawhlawm pek ciami thil chiah ciami hiti va lak in bacia zong sui chi si lomi khat khatinak cun a si kho cu community base mi community lane tha tein approach tuah in tha tein i hal seh law mah ah khan community ah a tel lomi kan um lo. Kan Khrihfabu member he committee ah an i tel ṭhan kan tel ṭhan dih. Mah tikah khan mah bantuk lei khan a caan belte kha tlawmpal te a caan lak deuh te hna um seh law mah kha aa dan lo si le tu ka chim si ka palh si hnga. Mah kha chim ka duhmi si aw. Si a ṭha kan i lawm. Ka pa rak chimmi kha Dr. Sikhi rak chimmi kha community rianṭuannak kha dirkamh lo si loin a caan zoh thiam rianṭuan thiam kha kan herh deuh ti kha rak chim duhmi kha a si. I Dr. Joshua zaangfah tein mah community lei le political lei mah cun developmental lei kong he pehtlai in cheuhra cheukhat hmannak kong he pehtlai in khan na ruahnak rak kan chim ve lo zaangfah tein. Tu ah khan zeimawzat kan pa Dr. Sikhia nih khan a rak chim cang i hika zawn ah pakhat te van chim ka duhmi cu community ah hin kan i tel pah dih ngawt ko nain community ah hin biatak tein tha kan chuah rua lo tiah ka ruah ram thumnak a ummi pawl hi. Le community fund khi tha tein va zoh u law a tho lomi an tam ngai. Cun an tangka khi an ngeihmi khi a tlawm ngai hna i mah ca khin community pawl nih hin Khrihfabu ah bawmh an kan hal tawnnak hi a si lai tiah ka hmuh. Le a ṭhat ning a si ahcun atu ah kan pa Dr. Sikia nih a chim cang bantuk khan community lei te khan kal seh law Zophei community maw Lautu community maw Mara maw hei ti bantuk Hakha community maw hei ti bantuk khan kal seh law a ṭhat cu ṭha cem. Asinatein ram thumnak ummi hi ka chim cang bantuk community biatak tein thazaang kan pe lo i Khrihfabu deuh hi thazaang kan pek caah community hi a thader bak i thawh awk zong an nei lo ti hi keimah hmuh ning bak si. E cu cucaah Khrihfabu ah tlawm an rak halnak hi a si i cheuhra cheukhat kan thawh ciami kan chiah ciami kha community caah Chin National Day tuahnak caah kan pek ṭhan tikah khin kan tuah ni lala khin buaipainak le zudin saeinak a tam tuk e. Cheuhra cheukhat kha pawl caah kalter kha kei cu ka duh lo. Cucaah cun bawmh an kan hal tik zongah cheuhra cheukhat chungin si loin Khrihfabu ah Chin National Day tuahnak caah tlawm an khon caah cuzat cio rak thawh ulaw cuzat an kan tukmi si caah cuzat cio in rak thawh u timi tal khin kal kho seh law cu a ṭha deuh hnga tiah ka ruah. Cheuhra cheukhat kha zudin sa einak nih i sik i vuaknak ni caah khan va pek kha kei cu ka duh lem lo. A ṭha, makha a poih a poih ngai te pakhat cu makha ka hal duhmi kha a si i a ruang cu a ummi cu Pathian chaw timi kha a ummi kha a si i Pathian chaw cu Pathian ca hman ding ti kha kan ti. I Pathian ca kan ti tikah Pathian ca cu zeitindah kan hman lai timi kha i fian kan hau. I zeitindah kan hman awk a si timi kha biahalnak kha a si ti. A ṭha makha na van chimmi kha pahnih khan a sawh veve ko a ṭha. Dr. Ding Sumang zangfah tein cheuhra cheukhat thawhlawm hna kan hmuhmi Khrihfabu chung kan hmuhmi tangka hna hi community ca political rianṭuannak ca pawl ah miphun caah hman awk an si maw si lo timi kha zangfah tein kan chim ve law. Okay. Australia context kan chim ahcun Khrihfabu le community hi integration tuah hau. I kan ve ah integration kan tuah thiam lo caah hin nihin ni ah khatlei kha a tha ṭhawng i khatlei kha a tha der timi te kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun miphun cu Pathian nih a kan sermi kan si i Pathian mi kan si. Miphun chungah Khrihfa zong cu kan um i miphun chungah community zong cu kan um caah a pahnih kha zohthiam a hau. Sihmanhsehlaw Cathiang chungah a kan ti ning ahcun cheuhra cheukhat a hmannak te cu hika zawn te ah hin ti kha a um komi a si. Amah Pathian ram kauhnak ca hleuhleu ah, amah Pathian sunparnak ca hleuhleu ah timi zong kha a um lai. Cun miphun kan si ve tikah Pathian mi pei kan si cu Khrihfabu chung i kan i tel zongah Chin pei kan si cu Chin community kan i tel zongah Chin ṭhiamṭhiam pei kan si cu Pathian pakhat lawng pei kan zum ko cu ti ding zong kha rak um. Sihmanhsehlaw a lumui ti kan timi cheuhra ah cheukhat hi cu kha bantuk ah hman ding ahcun a si lo deuh tiah ka ruah. I cheukua a tang rih i cheuhra lakah cheukua kan kut cung i a ummi chung tu khan kha kan miphun ṭhanchonak caah remnak caah luatnak caah timi te kha Khrihfabu he ṭha tein i hngih hna i integrate tuah i consultation zong ka tuah i cu chung cun thawhbur zong kha ko ahcun a ṭha bik ko lai tiah ka ruah. Cu bu cun Chin community hi thapek hrimhrim a hau. I zeicahdah kan ti ahcun state dangdang cio ah Australia cu kan um i community kha kan um cio hoi i community chung hrimhrim ah khan kan i dang cio hoi i hmun khat ah kan ṭang kho lo i khatlei kap in kan zoh ahcun cozah hi kan i cuh bantuk khi a lo pah. Cozah nawlngeihnak hi kanmah community ah a tam deuh caah kanmah hi kan si deuh ti pungsan te hna zong khi a um pah i amah kha rimrim kha a kan funtomtu si loin a kan ṭhektu ah khan a cang ko lo si maw ti tawi kha kei cu ka thawk mi si kha a ṭha tein her ahcun Khrihfabu zong nih khan hruai zau in kha community leaders pawl ra tuah u law tiah ti zau in a ṭha tein i ceih i ceih hi kan hauh ko rua tiah ka ruah. Keimah zong kaa lak law tuk i International Chin Organization ah hin Australia in kuzale thlah ding ti tikah mah cu International Chin Organization cu kanmah Victoria Chin Community hmanh an kan set tuai ṭung lo ahcun zeidah kan thlah lai a ti zong khan a um lai. Asiloah kanmah thengtheng te hi va tel uselaw ti a duh ngaingai mi zong khi kan um lai. Khi bantuk i Chinmi kan hawikom dangdang international i a ummi pawl he i kom ding hmanh ah khin ni thaizing ah Australia in hodah kan thlah lai ti hmanh kha kan ngei lo cu tu hi. Kha bantuk kan si caah hin vei khat cu kan i ton a hau ko tiah ka ruah i van ruat cio u law i tong ko usih tiah cun key leaders pawl kha hmasa bik ah i ton a hau hnga tiah ka ruah. I umtuning cu International Chin Body, International Chin Organization ah hin Australia kusa i thlah ding ah kha Australia pumpuluk aiawh i Chin Community, Chin Organization kan ngeih si ahcun anmah nih an va tuak ko lai. Khakha kan ngeih lo lio ah zeitindah kan i thlah lai ti tikah ah atutan cu Victoria State ummi Chin a hleh siseh, atu cu Western ummi siseh, South ummi siseh, Queensland siseh ti tal kha a chuah kho si ahcun hmailei ah i rem deuhnak um hnga lo maw timi te hna kha keimah duh hin ka va tuaktan mi kha um ve tawn ko. Liamtawm ding um ahcun le Khrihfa ṭheu ka pat Khrihfa pat tikah le na ngeih ciami paisa tam um ko cu atu a rak chuah u ti i hoi ti bantuk kha cu si loin integration kan ti tikah Khrihfabu nih ruahnak le ceihkhannak caan zong kha ngei ve ding in tuah. Cule community nih i thil tuah an duhmi zong kha an duh ngaingai mi te kha a phi kha chuah sak. Thil tuah an duhmi kha Khrihfabu nih tah tuah an duh ve mi si hnga zong kha zong pah a thiam. Ti bantuk na tiang kha i consultation cun nan tuah a hau ko lai rua ti hi kei cu ka tuak len ko eh. Hi a hlu tu cu cheuhra cheukhat tu cu makha chung khan ka hmang ko ti cu Khrihfabu zong nih an duhmi si lai ti ka ruah lo. Bible ca he zong a rak kaihmi kha si lem lo. Pathian caah ti kan timi kha a tuah khomi minung kan um ko bu ah Pathian caah ti zau i kan hoi pek si ahcun Pathian tu kha a khunzi kan lak ah a cang lai cu makha zong kha ruah a hau te ka ruah ko ta. Ma cun a tling ko lai dah te ka ruah ka ruah lo. Siseh a ṭha a ṭha kan i lawm. I Bible hrambunh in Bible cherhchan in nan rak chim ti khin ka ruah i tam deuh kha cu cheuhra cheukhat kong pehtlai in khan cun Pathian ram le Pathian rianṭuanmi hna, pumpemi hna, tlangbawi pastor hna ca hman ding ti kha cu a fiangmi kha a si ko i khakha nan rak hrilhfiah cang ko i ti. Inn le lo cawknak le a dangdang ca ka hman ko ah khan cun zei ruangah dah community ca le a dang ca zong cu hman awk cu a ṭha lo maw timi kha biahalnak a ummi kha a si. I a hramthok te biahalnak ka rak tuahmi te zong kha Pathian ca le Pathian miphun caah kan ti tikah Pathian miphun cu community kha a si ko. I Khrihfabu hna zong hi community kha kan si cio dih hna ko. I cucaah khan i mah hmannak kong he pehtlai in khan mah kha a dang te khan halmi kha rak si i tampi kan i lawm siseh law tuzan caan ah kan biaruahnak kha suimilam 2 dengmang a si cang i tampi lawmhnak kan ngei i biahalnak te zong kha a um pah ko na tiin khan Tuzan kan ruahmi biahalnak panga he khan aa pehtlaimi le si lo caah khan zaangfah tein tuzan caan ah kan rak let hna lai lo. Hi nu hmailei caan tu ah khan a dang biaruahnak kan rak ngei ṭhan hna lai. Cun tuzan kan biaruahnak zong kha a tawi fiannak deuh tein chimtermi an si tikah a tling lomi tete zong tampi um lai caah khan rak kan zohtu rak kan ngaitu hawidawt hna theihthiamnak nan rak ngeihnak lai kha upatnak he theihternak le sawmnak kha rak tuah ka rak duh. Hi tuzan caan ah biaruahnak ah rak kan telpi hna hika Australia ram i ummi hna kan pa le Dr. Sikhia, Dr. Denis Sumong, Dr. Joshua nan cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha CBN aiawh in hika hmun ah rak chim ka rak duh. Cun online cung in tuzan kan biaruahnak rak kan telpitu hna Chin miphun hawidawt vialte, nulepa vialte nan zapi cung kan i lawm. I hmailei caan tu ah hi hnu deuh ah a ṭha deuh le tam deuh in biaruahnak zong kan rak ngei ṭhan te hna, kan rak tong ṭhan hna lai. Nan zapi mangṭha cio hna u.